E musolmanor juwan ól, añí edde onora edde háilla kiyamotor maçor mazé imanor kulat gorí kiyamotor maçor mazé bazi házir goríbo. Eçé imandar honnúa basi loi loi, endilla ki no, zattú niki imanor kobat tákibo, ibá bahol beraiya kélar moto óibo. Allar rahámotor firistaye basi loi loi jonnotor mazé dahél goríbo. Subhánallah. Íte zettót mazé foólaye hoódde honíkiya dhummazi boicce kelain honíkiya nahár. Bouwe hoódde keén goríba, sasaye hoódde uçáin ki goríbi ar, honíkiya naháibo, tuiyó hoódde óile tottú dháriar biyaram óibo. Hoódde keén goittám, dhengot félai dói. E musolmanor juwan ól, zeilla eñraiya kela dhengot félai de, yá yó aidde háilla kiyamotor maçor mazé añí edde onottú zodi imanor kobar no tákile, bahol no tákile, añí edde onore dhummazi boicca imandar maincóre aidde háilla kiyamotor maçor mazé jahannamor fulic óle basi loile jahannamot dibo. Allar bonda kofon sur goríyar dilor mazé bóle Allar dhor foida ói giyé goi. Mojlisor céce musolmanor juwan ól, murubbi ól, mojlisor céce zai, tor mazé duar mazé córik óiye, tamam zibonor kofon sur goijjé de gunáre. Ó bazi, zedin ibá kobira guná, sogira guná goijjé, beggín muúntu aní zettót mazé mojlisor samne Allar hañsé en ekrar goijjé, ó Allah, no buzíyore, no siníyore, nizor zibonoré borbad di félailam. Ó Allah, ibá eto boro mojlis buli hoór, Rabbul Alamin, añár ikká no sai, boro boro alem ulamaye keramor ikká sai. Ó Allah, tui añár gunáre maf gorí de. En zettót mazé hoiyé hañder, Allah tabaraka wa taala guccáttu baró rahámot beci, báiyain ól. Allattún guccáttu baró bóle rahámot beci. Zettót mazé hañdi hañdi Allar hañsé dua mager, mojlis ibár borkote Allah bóle ibár fura zibonor guná maf gorí diye. Alhamdulillah. Zettót mazé ó báiyain mojlis céc ói giyé goi, íte bóle hoóde rastar mazé uçí bafer, ó Allah, kofon sur goitto zaiyum né náki no zaiyum? Cóitanne hoóde zasá na, zai faribi to. Íte bóle amattá honda de foñça zin luwaijjíl, íin loi koborstanot giyé. Ó bazi, uggúa bóle notun kobor, foóila cúrut zai kura dóijje, honda maribar cáte cáte gaibittú uggúa awaz óiye de, ó Allar bonda, kofon sur goijjó de manúic, aijjó kiyólla tui kofon sur goittó aiccós? Tui ze mojlisor mazé boiccós kissúkkon age, tor fura zibonor kobira guná, sogira guná, zani goijjós, no zani goijjós, añdárot goijjós, foórot goijjós, zena goijjós, somosto guná mojlisor borkote Allah maf gorí di félaiye. Alhamdulillah. Ó juwan, aijja óite zodi tui kofon zodi sur gorós de óile bóle, aijja óite tor guná ar maf no goríbo. Yiántu zodi gunáre sári dos, aijja óite tor nam Allar wolir serangot, Allar wolir listir mazé tulibo. Alhamdulillah. Ó musolmanor juwan ól, fordat asé de maa boináin ól, ó juwan ól, mahafil yián beci boro dami mahafil. Óito fare yiánor zoriya banai añí edde onor zibonor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore e Kurani mahafilore dam di faribólla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Incállah faribá né ze? Allahu akbar. Honó uggúa manúic, Abdullah bin Abbasor uggúa rowayat asé de, honó uggúa manúic bóle ecár nomazcán fori, Uggwá alemor mojlisor mazé Kuran hádis hoódilla ekkán mojlisor mazé boibó. Allah Rabbul Izzote manúic íbar bóle amolnamagán kiyamotor maçor mazé den hátot dibo, alhamdulillah. Keén kúcir hotá deikkó na? Ei hísafe Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore górot duanot boói no táki Kurani mahafilot ai nizor guná hátá maf sai faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Aziya zibá niki Moulana Muhammod Rofik sáb asé, tañr maa baf dunúzon bóle duniyaittú giyé, ó bazi ól, eçé en manúic asé diya, kettú baf asé, kettú maa nái, otóba kettú baf asé, kettú maa nái. Endilla bout manúic táibo, otóba maa baf dunúzon nái de manúic táibo. Aziya añí kissú boyan goijjóm de moot, mootor sombonde ba maa bafor sombonde. Yar bade cómot tákile kissú nomazor sombonde hotá hoiyum. Age nomaz loi cúru gorí tuli. Bismillahir Rohmanir Rohim. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Eddúr ya foijjí no ya, 7000 kobira guná Allah maf gorí dibo, alhamdulillah. Lare thani foillí. Hozrot Allama Jafor Kurshi rahmatullah alaihir kitabor mazé asé de, íbar mazé leikké de, honókiye lare thaniyóre ekbar foribo, maiyafua ók, morotfua ók, awam ók, moloi ók, ze honó maincé La ilaha illallah lare thani foillé 7000 kobira guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Ei imandaror hotá ki hoó sóiya? يا أيها الذين آمنوا, ó imandar manúic ól, zedún foijjé لا إله إلا الله محمد رسول الله. E kolima foijjé de maincóre ki hoó só? استعينوا بالصبر والصلاة. Tuáñra nomaz fori fori, sobor gorí gorí, nomaz foriba, sobor goríba, e diyan cis loi Allattú modot magiba. Tuáñrare bibinno dóronor koum ókkole, kafer, Yahud, Nasara bout dhoilla setaibo, hoctho dibo, otóba nizor koumottú hoctho faiba. Hoctho faileyó bodola no loi, nomaz fori fori, sobor gorí gorí Allattú dua magiba, Allattú modot magiba. إن الله مع الصابرين. Sobor gorí gorí, nomaz fori fori ze honó Allar bonda Allattú modot magibo, cánti tolob goríbo. Allah sobor goríyadde, nomaz foriyar fúañti Allah nize tákibo. Alhamdulillah. Sobor gorí gorí nomaz fori fori ze honíke Allattú modot magibo, Allattú rahmotor dua goríbo, Allattú cánti tolob goríbo, Allah tarár fúañti Allah tákibo. Nomaz fori fori sobor gorí gorí tákile tarár fúañti Allah tákibo. Yiánor matahate ekkán tofsiror mazé hotá lekér, Fahmul Kuranor mazé ekkán tofsiror mazé hotá lekér de, Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalam zettót mazé Filistinor mazé zargói nizor dec sári, lorasora no goijjár, añí wazor lami giyói de aya. Zaibar somot mazé bóle zadde dec yíanor mazkáne uggúa zalem bacá accíl, zibar nam Feroun, tinnúa Feroun accíl. E Feroun naite cúndor cúndor maiyafuain zeçé asé, e cúndoijja maiyafuainún basi loi loi, ó Ferounnare diya gó fore. Feroinna eto boro zalem de yían buzí baade, hotá iín buzá giyé né? Feroinna boro zalem de yían buzí baade, Ibrahim alaihissalatu wassalam uggwá baksu banaiyé. Baksu bútor Hozorot Sara alaihassalatu wassalamore golai loiyé éçe bútor. Asté asté thani thani zargói. Añára eçe hodún loddiya bek nai ze sola sola loi zade, engorí. Zaibar somot mazé ó Feroinnar geçor mazé fulice dóri felaiyé. Ó musolmanor juwan ól, fordat asé de maa boinain ól, hotán cúndor gorí fúno. Iín honó banoti hotá noó. Ettór mazé fulice dóri felaiyé. Toi dóijje mottor hoóde baksu bútor eçé ki? Hoóde kiccú noó. Sabi uwá dór, tala kúli saádde uggwá cúndoijja maiyafua. Homá? Hoóde ibá hon? Hoóde ibá óilde añár dini boin. Ibá añár boin. En hoiyé. Bouwore boin dhaki no fare? Hala hoóde ibá bou. Ettór mazé ó Sara alaihassalatu wassalam deikké baksúttu niyalai dhairek eçé niyé. E zalem baccar eçé niyé goi. Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalame toratori tayammum gorók ba ozu banai namazor mazé tiyai giyé goi. Ó Allah, boro musibot añár uore aigiyé goi. Robbul Alamin, tuáñr hañsé añí sobor gorí namaz fori fori onor hañsé dua magidde, añár Sarar ekká izzotore tuñí ekká hefazot goijjó. Izzotore ekká hefazot goijjó. Ó musolmanor juwan ól, fordat asé né maa boinain ól? Aziya Rohingya musolmanor maa boinain loiyóre ek kisimor izzot loi keladde. Rohingyar bútore uddani juwan juwan fuain asé. YouTube, Facebook or mazé lenda lenda sobi ókkol bair gorí de beci nai. Ó maa boinain ól, juwan ól, edin musibot hontú aiccé de hoi faro né? Añí edde onottú sobor nai, namaz fora homi giyói ar añárar koume eddani izzot loi kelar. Koumottú eddani izzot loi kelar de, añárar koumor fuaindú eddani. Ó musolman bái bondú ól, Ferounor muúntu zettór mazé niyé, íte bóle azim mazé Sara alaihassalatu wassalam cúndor tái no fari, hát baraito saiyé. Óre dua mager, ó Allah, hañdi hañdi dua mager de, añár Sarare izzotore ekká hefazot goijjó. En hoi mottor hát barai mottor yián luwar moto gorí di félaiyé ekebare. Subhanallah. Allah fare né? Becók fare. Omá, íte hoódde át kendi loi gel gorí musori no farer ar. Otoba arek tofsiror mazé lekédde, keil dóre mikká golai félai meçi. Íte hoódde han musora háilam, ar no goijjóm biyadofi, añáre ekká tuli lo. Allah ekká tuli dóle hon fún goijjí. Allar nam, zattú niki ze Allar ói zaibi, kol goillé mottor Allah risif goríbo de. Ó baade dua gorí íte uçí giyé goi, amottú bóle hát baraiyé, ekebare bóle ek sina dara meçiye gili felaiyé. Amattú hoódde ar zibonot goittám no, ek hóbor tuli do añáre. En hoiyére ar dua gorí, ó Allah, íba bóle ar biyadofi no goríbo, one ekká íbare meçittú tuli do. Dua goijjé mottor meçittú tuli diyé. E Feroinna hoódde tolla ar biyadofi goillé no óibo, tor bútore beci, tui beci dami maiyafua, tor bútore beci Islamor gun asé. Tore azi óite añí kiccú no goijjóm. Ó maiyafua, ó maiyafua, íba deikkón no, Hajara alaihassalatu wassalam, íbare tuáñre hádiya dilam. Subhanallah. Ó musolmanor juwan ól, sobor goijjé, namaz fori, ettór mazé Allar hañsé dua maiggé, izzot basi giyé goi, hádiyo faiyé. Feroinna hoódde, ó Sara, tui salo no, salo no noranibi, faníyo no añçabi, moriso no baçibi. Zedin góror ham gorá forer, beggín maiyafuar ibár áta gorás, tottú kiccú gorá no foribó, tui ekká añálla dua goris. Musolman bái bondú ól, يا أيها الذين آمنوا, ó imandar kuwalodde manúic ól, modot kiloi kúze de, telifón maille Allah modot no dibo, namás no fori duanor maze boi táile Allah modot no dibo. Endilla ki no hoó, duanor siçot boi boi sokka kelaile Allah modot no dibo. Namás fori fori sobor gori gori ze honikka Allattú modot magibo, Allah modot magedde ítarare hámaka modot goribo. Alhamdulillah. Ó musolmanor juwan ól, fordanocin ma boin, Ihyaul Ulumor 400 lombor fisthár maze ekkán gótona de ayat ibar matahate óde óde. Ó musolmanor juwan ól, ek badcá sáfor maze bóle sairgó sóuwa bañdí raikké, hóuwa. Eçé horgún no mate? Sóuwa bañdí raikké. Eçé bútore uggúa bóle nomazi maiyafua. Ki maiyafua? Nomazi maiyafua. Ar fañszon bóle nomaz dua kiccú no fore, thas mobail loi addai gori gori táke, filim sai sai táke. Maiyafua ibá óilde uggúa dindar maiyafua. Ibá óilde uggúa tin cillar sáñtir maiyafua, boro górot gorib hísafe. Maiyafua ibá baade bóle ar fuain nái, bafma dunizon buró giyé goi. Ela hámaka sola no forer. Bafore hoódde, "Ó abbajan, soilte filte bicí muckil óiye. Añár farar maze uggúa badcá asé de, tar góror maze goróni gorí añí tuáñrare solaibar ekkán bebosta goijjóm. Añára soli faribálla ekkán bebosta gorí. Ítar góror maze zodi mac thiañ ham gorí de óile 4000 ba 5000 thiañ faiyón. Abbajan, 2000 thiañ loi one de añár maye ocút wagera goríba, ar za thiañ táke íin loi añára foribar solaiyóm." En hoiyóre badcá sáfor maze goróni táikke. Hoó suor dibálla, rañdá bara goríbálla maiyafua ibá táikke. Tákonor baade musolmanor juwan ól, fordat asó de ma boinain ól, táki baade maiyafuaye tinnán corto diyé. Ek lombor maze, ó báiyain ól, ó musolmanor juwan ól, keén fordaola maiyafua soóya, íbaye corto dedde, ó sasa, añár gór yían óilde nomazir gór. Añí juwan óiloti bar mikká hái no mari. Onor góror maze ham goríyum de thík asé, baror ham gorí faittám no, góror bútoror ham goijjúm de. Hoóne e corto? Dui lomboror maze formadde, ó sasa, añí tuáñr górot zaiyum de thík asé, nomazor thaimor maze ham loi no faribá, thaimor uore nomaz fora foribó. Allah Kuranor maze formaiyé de, "إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا." Maiyafua ibá ayat ibá fori fúnadde. Ó musolman bái boin, imandar maincóre hoódde, thaimor uore nomaz foribálla Allah hoiyé de, Allar oçal zodi no mani de óile, ó sasa, tuñí yó borbad zaiba, añí yó borbad zaiyum. Añára dunizon duniyait de ahératot endilla ki no hoó, bálaittú mahárum ói zaiyum. En hoiyér ar nekkar maiyafua to hotá asór ói giyói. Ó, thík asé. Nomazor thaimor maze moris baçór niki azan óiye mote eddúr teri tui nomaz fori felais. Tin lomboror maze corto óilde, dinor maze ham goríyum, raitor maze honó ham no goijjum, no goijjum de thík asé, añáre uggúa ekela rum diya foribó. Buzá no za, ekela uggúa kamra diya foribó, rum diya foribó. Ek lomboror maze baror ham no goijjum, dui lomboror maze thaimor uore nomaz fora foribó, tin lomboror maze uggúa sira rum diya foribó. Sira uggúa kamra diya foribó. Thík asé, kobul goijjí. E maiyafua tará górot loi zai bútore ham gorér, aziya gorér, háliya gorér, dinottú dine bóle badcá sáb foragot ói zargói. Maiyafua bóle fuañittar thaimot uçí Allar hañsé giradari gorér, ó Allah, Robbul Alamin, aijja añí gorib maincór zer foida tolla dinor maze onor ebadot gorí no farir, hom az hom fañs okto nomaz san fori farir. Kintu añáttu zedin ecrak awabin duhár nomaz foitto mone hoór, salatut tosbih foitto mone hoór, fori no farir. Ó Allah, gorib maincór maiyafuain de tolla dinot ebadot gorí no farir, maincór ham gorá forer. Robbul Alamin, raitor obostár mazé añí onor hañsé 4 baze ba 3 baze uçí dua magidde, ó Allah, dinor mazé za háta kusur ói giyé goi, iín ekká maf gorí dis. En hoi hoi Allar hañsé munajat mager maiyafua íba. Eçé hottú fañszon maiyafuar fañszon nái, ítara bóle, "Uf, mare, mui inke foinni uggúa ainlam de ya." Ibálla bóle gúm zai no farir, bas kendilla asé. Bazo manúic azan dile muazzinore galali gore, "Itattú kene de sóore azan der deri?" Ho bout ke guccú de. Ehón gúm ki de beça ya? Bout kiyóttu guccú uçí zagói. Ar bas ki hoódde azan hoóñttor hoóñzane, azan hoóñttor hoóñzane, sumki uçí geza. Allah, Allah, Allah. Toi ítara hoódde ibár zure beçi fañs zone mocuwara gorédde, hoódde ibár zure añára nomaz giya cúndor gorí eçé bocóti gorí no faijjóm ni, gúmo zai no faijjóm ni. Ibár zure sóore uçí hoódde añára to hamot za goré ek kam goillé gom óibo. Hoódde ibáre ekkán plan gorí, ibáre entú bair gorí dile gom óibo. Ítara plan ekkán gorér. Ítara plan ki goijjé sóiya, kitabor mazé lekér. Baccá sáfe bóle beci cúndor uggúa bóle tor kura uggúa faillé ya. Rata kura sada dub dola. Baccá sáfe nizor háte rata kura íbar ador de, fottí din dóri dóri kela, en ador muhábbot goré. Ar dinná hoódde rata kura íbaye bóle fuáñittar thaimor mazé bák de, fuáñittar thaimor mazé bák dile mottor maiyafuaye buzé de, ó Allah, tahajjudor thaim óiye. Agor añárar baba tará hána háito de, añár dada tará tinnó kuraye bák dito, foóila kurar bákot uçíto, dusra bákor mazé hána háito, tesra bákor mazé hána bondó goríto. Abaze ahéri zomanar kura hoillé hoór, mogoribottú to azan der, ecáror baade azan der, et 12ta baze azan der, kemor kura hoillé borbad giyói de. Manúic zeén borbad giyói, suhubotor mazé tákite tákite kura de endilla giyói de. Hotónot bák di ítara hoi no fare, endilla giyói. Edin añár górot dá uggúa bák der de, mogoribor nomaz forir diya. Añí tottú kele hozar uçá. Muazzin sábe azan di félaiye de na. E kura íbar bákor mazé maiyafua íba uçíyore nizor ló dua goré, bafmar ló dua goré, giróssor ló dua goré. Asé mazé tará fañs zone miyai, ó kura zibár bákor mazé maiyafua uçé, íbare bóle dóriyore fañs zone sibi dóri ratiya mari félaiye. Mari baade keén goijjé hoi farer musolmanor juwan ól, maiyafua síra rum zibát táke, íbar duaror mazé loi zai, rokto hodin bair gorí, íbar kamarat kissú félai diye. Fuáñitta uçí saádde, beinna fozorot baccá sáfe hoódde, aziya añár kura baf kán de, honó cíyale loi giyói né. Ettiyar cíyal beci accíl, kemon nái diri. Fañs zone ek abaze hoódde, ó baccá sáf, ó sasa, onor góror mazé honó cíyal aiccé de no. Onor góror kura ziba asé íba dui thénga cíyale mari félaiye. Ó ma, dui thénga cíyal uggúa asé ni? Hoódde íba ya, ebadot gorédde íba ya. Ó mare hoiyér ar, thík asé. Baccá sáf bóle, ó baf, guccá ói giyói, thík asé, aziya maiyafua íbare añí kura kiyólla mari félaiye de, yíanor zoriya íbaró mari félaiyum. Gorib maincór maiyafua to hañder. Toratori uzu banai Allar hañsé mosollat tiyai giyé goi, ó Allah. Uzur tara wazor mazé hoiyé de fúinno mo. Keén hoiyé? Nomaz fori fori, sobor gorí gorí Allattú modot mager dóile, one none oboicco modot goríba hoiyó. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Allar hañsé nomaz fori fori sobor gorí gorí tuáñra dua mager. Allah hoódde, maiyafuattú nomaz fori dua magiya céc. Maiyafuaré hañsarir mazé matáiye beggún giyére, ofasó zon giyé, maiyafua giyé, aró dhoóñr dhoóñr manúic ól giyé. Maiyafuaré hoódde, maiyafua kurá ibá tui maijjó de óne, hoódde no. Hoódde itará beggúne hoódde añára beggúne dekkí de. Hoó ek abase mati uiththé. Baccá sábore hoódde thík asé, tará hoódde yían. Kintu kurá wá yían mazé liyai goi. Allah íbare elhámor maiddóme zanai diyé dé, ó maiyafua, tui zodi matár uottú hát di, ó kurá, toré hone maijjé dé hoilé, aññí Allah mora kuráre mat kuri di félaiyum. Subhánallah. Baccá sábore hoódde, baccá sáb kurá wá ikká no ainné, kuráre bóle engori dóri matár uottú nise así loi, hañdi hañdi sógor faní félai félai, kuráre hoódde, ó mora kurá, toré hone maijjé dé hotágan mojlisor mazé ekká sakkí de. En hoiyóre Allah Robbul Izzote kuráre ziyañta yó gorí diyé, mató kúli diyé insánor moto. Ó baccá sáb, ó mojlisor mazé asó de sorhana manúic ól, añáre honókiya no mare, aññí zettór mazé fuañittar thaimor mazé bak di, maiyafua ibá uçí namaz fori fori tamam duniyar maincólla dua goré, bafmar ló dua goré, giróssor ló dua goré. Iín itará dei no fari fañsó zone añáre gola sibi mari félaiyé dé. En hoi kurá mori giyé. Mora kuráre mat kúli diyé dé hone? قادر قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. قادر قدرت داری هر چه خواهی کنی، مرده را تو جان بخشی زنده را به جا کنی. Morare ziyañta gorí faribo honno? E musolmanor juwan ól, fordanocin maa boinain ól, ibá zettór mazé sakkí diyé, baccá sábe hoódde, zalem maiyafuain ól, e benomazi maa fuain ól, aññí tuáñrare sóge no dekí fán, añár góttun ehón ehón bair ói zagói. Kuijjil de arek zonollá gañra, zarár gañrat taráre félaiyé. Buzurgane dekún formadde, من حفر بئرا لأخيه فقد وقع فيه. Ze niki arek báilla gañra goríbo, Allah Robbul Izzote zar gañrar mazé taré félibo. استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Ó musolmanor juwan ól, fordanocin maa boinain ól, aññí edde ono zodi sobor edde nomaz zodi añáttu tákito, edún Arkanor zobinor kafer Yahud Nasaraye musolmanore nijjaton goródde, házar házar manúic ól mari félai de, gura gura fuain óle fura di félai de, hamil ola maiyafuaindóre neza mari mari, fua só mari félai de, musolman bái bondú ól. Aññí edde ono zodi nomaz fori fori sobor gorí gorí Allattú zodi dua magitam, duniyar uottú Allah pake añáráre izzot dito. Ó musolmanor juwan ól, modot keéngorí mage de yían no zani, cúde zani. YouTube, Facebook zodi ó bái MB no tákile, endilla ki no hoó, Wi-Fi no tákile, honodin YouTube channel, endilla Facebook kú sarile kiccú no aibo. E musolmanor juwan ól, onottú nomaz no tákile, ruza no tákile, forda no tákile, ebadot goríle hono moza no aibo. Ó musolmanor juwan ól, ceruwa lungi forile, tufi matát dile, aró zodi cosma sógot dile, ere só sendal forile, manúic íbar dam tákibo. E musolmanor juwan ól, aññí edde onor iman, imanor dam tákibo ki, kilo hoi faro né? Onottú zettór mazé nomaz tákibo, ruza tákibo, forda tákibo, balair hókum buraittú ruka gora tákibo, arek báilla hásod no tákibo, toi tuáñr imanor dam táibo. Noóile imanor honó dam nái. Ó musolman bái bondú ól, endilla ki no hoó, fona kela zodi erai besedde óile, ibá honíka loibo né? No loibo. Fona kela zodi erai besedde óile, bekuippa loibo, bekuippa nile mocwara goijjé dé. Ahare, Muntahabul Hekayetor mazé bicí mozar mozar hotá ainní. Ere bekuippa nilo, bekuippa nilo bóle mocwara goijjé dé, eddin kelas sar uggwá beci dui di feçai zamaire. Hoódde aziya besogói. Eçé zaiyóre sair muá ziyán asé, yían mazé logiyé, kela asé, kela asé, loibá né. Honíkka bóle fíriyé nosá, dine din 150 thíyar kela besi faijjé. Bou aró bekuf. Ar din zai hoódde aijja besa noza. Hoódde besa noza de beggún eçaiyóre besile gom óibo falla. Eén hoói bou bóle beggín eçai tál ekkánot di zo. Eçai zettót mazé diyé musolman báiyain ól, mesal di buzáidde onoráre buzíbolla hoóidde, aññí ki mesal didde onorá ehón buzíba. Zettót mazé foona kela age accíl de bahol beráiya, ehón eçai zettót mazé félai aró talot loiyé. Zamaire hoódde, ó zamai, matár uore lo, óito fare maincé eçaiya kela dekíle bakkur bakkur hái félaibo. Matár uore lo. Matár uore loiyóre góttu hái mari no toré, dhum masi, eéñte masi, bibínno dóronor masi yái eçé kelar uore boiccé. Zettót mazé bazaror mazé ai sair muár mazé boi kela asé, kela asé hoór. Kastomar ai hoódde uçá, eçé te giya boiccé ré, dhum masi boiccé, ó báiyain ól, eçé te eéñte masi boiccé. Bibínno dóronor masi boiccé, iín leftinottú ai boiccé dé. Kela iín há nozaibó. Age toó sam accíl de 100 thíyar besa gil. Bahol zettót mazé eçai félaiyé, honókiya nolor. E musolmanor juwan ól, aññí edde onorá edde háilla kiyamotor maçor mazé imanor kulat gorí kiyamotor maçor mazé bazi házir goríbo. Eçé imandar honnúa basi loi loi, endilla ki no, zattú niki imanor kobat tákibo, ibá bahol beráiya kelar moto óibo. Allar rahámotor firistai basi loi loi jonnotor mazé dahél goríbo. Subhánallah. Ide zettót mazé foólaye hoódde honíkiya dhum masi boiccé, kela iín honíkiya nahár. Bouwe hoódde keén goríba, sasaye hoódde uçá iín ki goríbi ar, honíkiya naháibo, tuiyó hoódde óile tottú dháriar biyaram óibo. Hoódde keén goittám, dhengot félai dói. E musolmanor juwan ól, zeilla eçaiya kela dhengot félai de, yíayo aidde háilla kiyamotor maçor mazé. Aññí edde onottú zodi imanor kobar no tákile, bahol no tákile, aññí edde onore dhum masi boiccá imandar maincóre, aidde háilla kiyamotor maçor mazé jahannamor fulic óle basi loile jahannamot dibo. Ó musolman bái bondú ól, añár imanor dam tákibo de zendilla, matá ibár dam táke de bazi, beren thík tákile tuáñre somajot mataibo. Kiyót mataibo? Biyar barit mataibo, somajor mazé ekkán mahafilor eçé mataibo, yáni biyaiye dawot dibo, Id foitto dhakibo, juma foitto dhakibo. Onor zodi memori nosto óiye de óile foolaiyare honíke dhaibo né? E foolaiya, añáttu bouwalla za fore, tottú age za foribo, en honíke hoibo né? E musolmanor juwan ól, zeilla matár bren thík no tákile zeilla maincé mahafilot dawot no de. Ó musolman bái bondú ól, Allar arcor nise ekkán bóle nobi ólor ekkán medding sazaibo. Foigambor ókkolor eçé en ekkán hóthol kulíbo, zeçé 1,224,000 foigambore eçé nasta goríbo. Subhánallah. Durratun Nasihin, Kurratul Mawaizin, 2 lombor hóndor mazé asé. E kitabor mazé lekédde, arcor nise ekkán bóle medding asé, zeén hóthol kulíbo. Eçé omaincóre bóle 1,224,000 foigamboror fúañti omaincóre bóle nastar dawot dibo, zattú niki imanor kobar tákibo, zattú niki iman tákibo. Alhamdulillah. Ze niki iman amale soleha banai zai faribo, nobir boiçókor mazé manúic nasta gorí faribo. Ó manúic ól, kiyamotor maç zettót mazé kayem óibo, e memori yián thík no táibo. Allah hoó de, ó memori ola manúic, bibinno dóronor gúc háila de manúic ól, bibinno dóronor códir bebsa gorí naiyari gorí zila de manúic ól, tuáñra aziya hoçé, saade manúic ól fola cola gorí nicá hái fan dhulibo. Zedún manúic fol bonibo kiyamotor maçor mazé, manúic únore nobir hótholor mazé dawot no dibo. Ó juwan ól, ó murubbi ól, duanor siçot boi duan besi besi Kuran telawot goró. One zodi namaz dua forot dóile, Óneyó nobillá hothol kúille de yíanor mazé Allah ónoreyó nastar dawot dibo. Alhamdulillah. Dulabáiyor fúañti zodi eén uggúa manúic sádaran gilé íte espidor malik boni zagói. Noó ze? Dula óilde honnúa? Hozorote Muhámmod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ibá óilde añárar dula, duniyar dula, ahérator dula, jonnotor dula. E dular fúañti ze honíkka zai zanibó, dular feca ektiyar gorí faribó, dulaye soille de e rasta ektiyar goríbo, dula íbar fúañti jonnotor nastar malik bonibó. Alhamdulillah. Étolla musolman báiyain ól, añár imanor dam tákibo nomás tákile, añár imanor dam tákibo forda tákile, añár imanor dam tákibo añáttu zodi bálair hókum buraittú ruká gorát táile, añár imanor tói dam táibo de. Musolman bái bondú ól, Allah formade tuáñrattú modot lager, diyan cis loi modot kúziba, oinno cis loi modot magile modot nodibo. Ek lombor mazé sobor gora foribó, dui lombor mazé nomás fora foribó. Zendilla niki Hozorot Sara alaihassalatu wassalam zettót beizzoti goríbolla ni, beizzoti gorí nofari nomás fori zettót mazé Allar hañsé modot maiggé, Allah dhairek kafer ibáre hedayot di, Allah pake aró ibáre hadiya dibar bebosta gorí diya. Alhamdulillah. Ó musolmanor juwan, kemot aiccí buli mone zeén mone hoó nogoijjó. Aññí yó zodi zeçé zaibo de Malaysia gileyó, Saudi Arob gileyó, duniyar omatá gileyó, éçe yó Allah asé. Zeçé zaibo zo, éçe Allah asé. Honókiya Allar eriyar bútottu honókiya baáre zaibar nái. Étolla musolman báiyain ól, zeçé zaiba zo, Allattú modot magiba de diyan cis loi. Ek lombor mazé nomás, dui lombor mazé sobor. A poigambor Arbire, kafer ókkole hon kisimor setaiye de bazi ól. Taifor moidanor mazé poigambore zettót mazé dawot dito giyé bazi ól, Rosulore fattór maitte maitte gar azare juhar rokto loiyóre turbotur gorí felaiye. Aga gura rokto giyé, rokto báci zaite zaite Rosule zuta forito, zuta mubarekor mazé rokto giyé, ar Rosule dholi dholi fuñsi felaiye. Ofaror forista, efaror forista hoódde, "Ya Rosulallah, óne zodi bana e zuba urdunúa lari e hoódde óliya, ó forista ól, Taifor moidan zedún Taifbasi asé, beggúnore ekka fici felo, er fole far dunúaire tarare utam endilla farar mazé moris diye fán ekebare fici felaiyó." Rosule formadde, aññí koumore buzái no zani de, aññí sobor goríyum, sobor gorí gorí añár koumollái aññí Allar hañsé modot maiggúm. Rosule boddua no gorí. Añára honó ekkán kosúri hoilé, ebbe zer fua ekkán kosúri goijjé, morot fua ekkán kosúri goijjé, bou ekkán kosúri goijjé, Allar raháiya tháñçal foruk, tor garir accident ói zai, doriyat dhufi morgói, el hoi boddua di féli. Kintu añár poigambore honódin boddua no de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame beci hoctore buk goijjé, baf zeén fuain ó en ówa foribo. Etollá sobor gorí gorí Allar hañsé zodi nomás fori fori modot magilé, Allah Robbul Izzote sobor goriyar fúañti, nomás foriyar fúañti bóle Allah tákibo, alhamdulillah. E musolman bái bondú ól, añár imane duniyair mazé tuáñre faida dibo, koborot gilé faida dibo, endilla ki no hoó hácor moidanor mazé gilé faida dibo. Ar zodi iman nan fit óile, honíkka no mori faijjum né? Faribó holla. Endilla manúic eçé honíkka asé né? Zodi thiañ loi zodi Azrailore cáng gorí faittó, uggúa manúic no moritó. Hámaka beggúnottú mora foribó. Ín Kuranor mazé asé né? Allah Kuranor mazé formar. Bismillahir Rohmanir Rohim. Kullu nafsin zaiqatul maut. Zedún foran ola cis asé, beggúnottún moutor corbot fiya foribó. Moutor corbot há foribó. Beggínottún hámaka beggínollá moot aibó, baiththá hotá. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Zodi aññí edde one zodi iman mutabek amol gorí dóile, nomás forí dóile, bála amol gorí dóile, tuáñr moot mori baade tuáñre bóle aidda háilla kiyamotor maçor mazé zedin zedin bála amol goijjó, inor fursá fursá tuáñre ajor ókkol dibo. Alhamdulillah. One ekbar subhánallah hoijjó. Subhánallah, ibar bóle sóab ín leká táibo. Ekbar. Honókiya zodi ekbar subhánallahi wa bihamdihi eddur hoiyé, jonnotor mazé bóle uggúa házur gas toiyar goríbo. Alhamdulillah. Uggúa gasór théil duwá mikká giyé dé ibar, iba hottór óibo hoi fare né? Uggúa uri fare dé gúra loi zodi 500 bosór ure dé óile, gúrattún matá théilor omatá lon no faibo. Alhamdulillah. Gassó hottór óibo? Subhánallahi wa bihamdihi eddur onorar laf keén beci dikkón. Ei dua goijjó, zikir goijjó, telawot goijjó, nomás foijjó, ín beggínor sóab kiyamotor maçor mazé Allah pake fursaf dibo. Alhamdulillah. Ei fursaf, fursaf ín ajor loibolla aññí edde one toiyar así né? Toiyar táki dóile nomás fora foribó né? Toiyar táki dóile sobor gora foribó né? Sobor, nomás, din yián fúañti tákile duniyait cánti faiyum, mootor baade yó fíristar hátottún boro boro ajor ókkol loi faijjum. Alhamdulillah. فمن زحزح عن النار, zattú niki bála amol tákibo, yián mani mufassir keram ókkole lekédde, وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Yiánor mani bazo mufassir keram lekédde, itarar ajor mani amalnamagan den átot dibo. Alhamdulillah. Zattú niki amalnama den átot tákibo, فمن زحزح عن النار. Amalnama den átot tákile manúic únore jahannamot diya no zaibo. Subhánallah. Ó musolmanor juwan ól, mesal, aññí edde onottú zodi ID card tákile, Bormar mazé thukain za, one zodi Saf Bazarattú Boli Bazar zo, Boli Bazarattú Mongdu zo, onottú zodi thukain za táke dóile yián daháile honó department-e, honó military-ye no dóre, kiyá document asé de tálla. E musolmanor juwan ól, kiyamotor maçe nogor fidhor fidhor moto goribo. Eçe jahannamor fulic, jonnotor fulic laçi loi loi beraibo. Eçe iín saik goribo, amalnama saik goribo. Zeilla SIM card-or mazé gile hon bollokor manúic thukin saik gore, tui hon nobir ummot yián saik goribo. Onor thukinor mazé koros fori gile goi jahannamor hátarot tiya goraibo. Onor thukinor mazé right forile jonnotor hátaror mazé tiya goraibo. فمن زحزح عن النار. Zattú amalnama den átot tákibo, manúic únore jahannamot diya no zaibo. Subhánallah. وأدخل الجنة فقد فاز. Zattú niki amalnama den átot tákibo, jahannamot no dibo, no dile hoçé dibo? Manúic únore jonnotot dibo. Alhamdulillah, فقد فاز. Jonnot faile Allah formadde manúic ún kamiyab. Añára nize hoidde ite kamiyab beça. Zanon né? Hodo folana bollokor mazé garaiya duan asé, ite kamiyab. Ze niki 30,000, 35,000, 40,000, 50,000 tiya hamai fare, iba kamiyab, iba duniyar kamiyab de, kintu ahérator kamiyab honno hoi fare né? Zattú niki amalnama den átot fade endilla amol goribo, iba duniyait kamiyab óibo, ahérator mazé kamiyab óibo. Ó musolmanor juwan ól, fordanocin maa boinain ól, aññí edde one ahératot kamiyab óde eilla amol sai né? Amolnama den átot loibólla saái né? Amolnama den átot loibólla saái de óile, aññí edde onottú nomás fora foribó, sobor gora foribó. Ede yían fagile mori gilói, amolnama den átot aibó, amolnama den átot dile jahannamot no dibó. Manúic ún beggúnoré Allah pake jonnotot dibó. Alhamdulillah, faqad faz, manúic ún kamiyab. Ó musolmanor jomaat ól, zedún niki eilla foranola sis asé, beggúnottún mootor fiyala fiya foribó, honókiya no mori tái no faribó, faribó né? Ó Allah, Nomrud daiyér Ibrahim alaihissalatu wassalamore bicí hoctho dil. Ítar nam ki nam? Nomrud. E Nomrud de biyadobite Ibrahim alaihissalatu wassalame ounot félai dil, Allah ounore fúlor bagiza banaiye, alhamdulillah. Lamba rait baiththá loi aiccé. Íte hoódde, "Aññí moijjum niki, aññí moijjum niki?" Zettót mazé Allar loi bicí gobdari gorér, e gobdari goródde manúic ól, Allattú zodi jolalotiyor guccá uçódde óile duniyaré lari di, kuthá háthi táikko dine ekebare dósai félaibo. Tuñí deikkó na? Pakistanot, endilla ki no hoó, Afganistanor mazé busal bái, 20 tala, 30 tala, 15 tala bilding ekebare dósi giyé goi. Yárfore zaiyóre Bormar mazé uggúa busal giyé de, eçé bazi ól. Hoilla hoilla kuthá ókkol, mosjid ókkol dósai félaiye. Allattú zettót mazé guccá uçíbo, ekthú lari dile mottor duniyai gura dósi zaibou goi. Hoçé gobdari gorídde, Allar hátor mazé beggín. Allahu Akbar. Edale musolman bái bondú ól, musolmanor jowan ól, Nomrud de ki goijjé hoódde, "Aññí moriyum niki beça?" Eén zettót mazé hoiyé, Allar loi bicí zettót mazé gobdari gorér, Allar foigambor loi endilla ducmoni gorér. Allah hoódde mucár bútottu uggúa, mucár sangor bútottu uggúa leng mucáre dake, "Eké, leng mucá eké?" Ó Allah, Allah añáre kiyólla dhaikkón de benorom ógi. Siyasi sáre zodi honó uggúa mazíre dhake dile, "Sár, eén no hoói, norom ói no zagói." Allar hañsé zai hoódde, "Allah, kiyólla dhaikkó de? Aññí ete mazur manúic, ar uggúa honó maille taille théng arekkán asé de yían bái zaiboi." Keén óibo ya? Mucá ibáre hoódde, "Ó Mucá, tuáñttú tobligot za foribó, tin cilla háça foribó, ó cilla háça foribó." Ó ma, yá bonai mazur manúic uggúa cilla di feçádde, eçé becícca manúic, mazur manúic, komzur manúic, bura manúic, bou ainde dei no farer, natiye hoctho der, éilla manúic becícca cilla háçadde ya. Góror mazé hoijjó de, hoódde ekka cilla tuli zaigói, góror zalani sói no farer. Hoódde, "Allah, hon mosjidot zaitam, ruk honnánor mazé diyó?" Allah hoódde, "Tottún Nomruddar nak bái goli, matár demakor mazé zai 40 din cilla háça foribó. 40 din táa foribó." Ajaibul Quran, Goraibul Quran, ibár mazé ibá uggúa tofsir, ibár mazé leikké ana. Eçé, mane ki, hoódde thík asé, ite bole gil nasta hádde thaimot, aste gorí golte asé, buro gorí ende goile eçé agi. Ite bole zur, ere zur sendal loi dháno mikká, mangkere sendal accíl de age, mangkere sino na? E kemor gura fuainde no siniba tuáñra in. It añththa hoileo no sinibo, nahol hoileo no sinibo, dhei hoileo no sinibo, zur hoileo no sinibo, ar fuainde no sinibo to. I fora ki itara in gura accíl dibo. Nak bái goli, matá mazai, mogos hoódde tui aste aste mogos hábi di. Aste aste mogos há. Ekkini gorí faní bar óile matá nak loi, matár demak loi, matá cót ói zaibi. Allah, keén miyal sára ga banai diye anore. Ektu duniyabi faní eçé badile mottor tuáñr nak agura aga cór foribo, thandi bair ói zaibi, matár demak thík no táibo, cúndor gorí gúm zai no fariba. Ítara zettó kún marer, íte bóle ar kúb leha maitto, debalot marer, ikká marer. Sendal loi bari maille bóle hén aram lage. Íte hoódde gour uggúa dóijje, ei, dine 3 thiya haz goillé 500 thiya fa, toré 1000 thiya diyum, tottú añáre sendalor bari mara foribo. Matá sai. E gobdari goródde manúicor nomaz dua no fori. Dawot dede maincóre hínsa gorédde manúic ól. Nomrudde íte hoto boro raza hoi farone. Foigambor ódde zalaiyé de manúic, Allar loi dud dujjil de manúic. Ítare ekebare lengmucá uggúa dhukai di nakor bútore, sentaror bari hábai hábai, duniyar uottú beijjotir gorí maijjé. Beijjoti gorí maijjé de. Zeto sentaror bari mare eto gom lage bóle. Eén gorí gorí 40 din foijjonto centaror bari diyé baade. Yárfore bóle ítare eén ekkán biyaram diyé dé, gaar gusto zori zori ekebare keliyar zori giyé goi. Mesal di, añárar Bormár mazé horí gasór mazé zodi uiye dóredde óile, háñs ziyán asé yían baade baror bahál, bari maille to furut goi zori zagói né? Yíayo bóle é bafe ítar gaar mazé eén ekkán biyaram diyé dé, ekebare gaattu bóle gusto zori háñddi boni giyé goi. Ó musolmanor juwan ól, eén eén manúic ól dekkí dé añárar sóge, ze maincé néki dai manúic loi biyadobi goríbo, imam sáb loi biyadobi goríbo, e ítarar moot añára dekkí dé bicí hoctho gorí moijjé. Añárar decór mazé uggúa manúic accíl dé, uggúa sañda goríyaré, uggúa alemoré sañda goittó giyé dé modorasalla bóli, modorasat sañda goríbo dé, kibá háibo dé no, sañda gorí modorasat dibo, iín motbokor mazé hána rañdibo, onor fuaindóre hána hábai, un moloi ói, onoré imamoti, onor fuaindóre Kuran edde hádis foraibó. Centaror bari uggúa di, uzure hañdi hañdi aigiyé. Ó bazi, 2 din baade eén bafe Allah pake íbare biyaram diyé dé, eén gothónor manúic ekebare raitor bútore añtur ói giyé goi. Ó musolmanor juwan ól, fordanocin maa boináin ól, íba e uzuror mazé gali gulúc goijjé, añtur ói giyé goi. Eén bafe ekkán íbattú biyaram óiye dé, duniyar e dec yíanor Arkanor zominor elakar zedún dhaktor asé, beggúne dhaktori céc goijjé, zeto ocút há eto biyaram bari zargói. Bangladecór mazé Sitang niyé, éçe giyé, éçe loi zai saiyé, zeto ocút gorér, eto biyaram barer. Eén goitté goitté Allar hókum, íbar suk neeli, matár demak neeli, gaar gusto agagura fóñsi duniyaittú háñddi gín loi koborot giyé. E musolmanor juwan ól, aññí edde óno zodi Allar loi gobdari gorí dóile, Allar ibadot gorí dé maincór loi gobdari gorí dóile, duniyaittún beiman ói moriyum dé hone hoór? Endilla ki no hoó, gaar mazé ekkán gusto sára háñddi gín loi koborot zaiyum. Mumin zodi óne kobor, mumin boni koborot zaito soódde óile, ónore koboror mazé gile mottor Allar foristaye ónore somman goríbo. Alhamdulillah, keén somman goré soóya, Rabiya Bosoriya rahmatullah alaiha. Íba uggúa maiyafua. Íbare zettór mazé ó bazi koborostan mazé di diyé. Aha, íba bóle ayat íba foitto ya. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Íba fori fori hañdi hañdi táito giyé. Ó manúic ól, Allare zeddúr dóra foré eddúr dóro, no moijjó, mumin boni moro, no mori faro né honikka? No moriyó, morile musolman boni moro. Musolman boni zodi morodde óile toi onor dam táibo. Musolman boni morile aññí edde onor dam táibo. Rabiya Bosoriya rahmatullah alaihi zettór mazé koborostar mazé dofon diyé, eçe Munkir Nokir kitabor mazé asé de, Forishton ki Wakiat uggúa kitab asé, ek eza foristar hotá. Eçe sairgúa forista aibó hoiyé, Munkir, Nokir, Nakur, Ankor, sairgúa forista aibó. Munkir Nokir dunúzon sual goríbo, Nakur edde Ankore saite aibó. Zaiyóre sual gorédde bóle, "من ربك?" Toré hone faillé? Eén hoór. Sual goijjé mottor Rabiya Bosoriya rahmatullah alaihaye kitabor mazé lekédde, sual goijjé mottor bóle, "من ربك؟" Hoiyé, "ربكما." Ó mare, bettú kothin mamala hotá, foristaye sual goré, juab de de yían, arekkán hoó de yían bóle no buzí. "من ربك؟" "ربكما." Tinbar hoiyé Allar hañsé giyé, "Allah, eén uggúa get maiyafua loi táiyi de, aññí 'من ربك' hoilé 'ربكما' hoó, uldha añáre sual goré de." Hóde e lugottú aññí no buzí toó. Eçé zen bout kiyé no buzé, uzur tara buijjé. Hóde e lugotín añára no buzí. Etor mazé Allah buzái dedde, ó forista ól, añár bondi maiyafua íbaye iman amol banai aiccé de tallai, duniyait zendilla niki nizor Islamor endilla musolman maa boinor uottú lidar boni soli aiccé, imanor lidar. Musolmanor uottú imanor lidar hísafe endilla taalim mazé boyan dito, maiyafuaye mosturator mazé taalim dito. Maiyafua íbaye koboror mazé yó tuáñrare taalim dibo. Eçé ká giyó. Yían mane ki hoiyé dé hoi faro né? من ربك, tore hone faillil? Íbaye Arobir mazé juab diyé dé, ربكما, tuáñra duní zonore ze Allaye faillé, añáre yó Allah íbaye faillé dé. Allah, eilla niki hoiyé dé hotáilla, hotá eçé tera zaibar surot asé né, hotá eçé ar no zaiyo. Ó musolman bái bondú ól, ó edde óno zodi musolman boni zaidde óile koboror mazé yó cánti faiyum. Ó musolmanor juwan ól, fordanocin maa boinain ól, añí edde óne duniyair mazé endilla ziyata tái faijjum fán né, hámaka mori to zaiyum boi, mori zaiyum boi de hotágan Kuranor mazé formadde, كل نفس ذائقة الموت. Zedún foran ola ciz asé, beggúnottún mora foribó. Mori, ثم إلينا ترجعون. Morile koborot aái no dibo, amattú hoda añáre dha foribó. Hámaka Allar montú háziri diya foribó. Ó Allah, eddin mol huzur uggúa boyan íba gorónni? Suraiya hodún óbole ratiya fúni roiyí. Mesala, aññí yá boyan gorí, eçé bout manúic endilla thukai goródde bout no táibo. Ek borot bóle sáñt zon, bapput sáñt zon, ate sáñt zon sur goródde. Suror fua sur óibo, molor fua mol óibo, háfezor fua háfez óibo, amiror fua amir óibo, mastor fua mastor óibo. Iín Allaré buzar ga din ókkol formai, کریم ابن الکریم ابن الکریم است، حرام ابن الحرام ابن الحرام است. Nekkar tú nekkar, bodkar tú bodkar. Itará sur goittó giyé dé eçé waz fúnedde, ó manúic ól, zedún prani ciz asé, beggínottún mootor fiyala fiya foribó. Tará hoódde, Arobi buzé ekka ekka, hoódde uçó, añára yó moriyum né ki re futáin? Hoódde, ho moriyum hoódde íba hon, hoódde, fuain hoódde, endilla mocundu fuain hoódde no zagói, din Islamor ikká no zaite no zaite, en gañr zagói de, bas ki Allar hoódde galali gorí fele, nauzubillah min zalik. Endilla zagói de, omurukku zagói de. Toi zettót mazé itará uggúa inde fúni saba, añára zagi. Baccá sáfor mazé bóle uggúa biríc goru asé. Íba sur goríbolla giyé. Dóla uggúa biríc, 500 moinna óibo. Itará ratiya sai féle, hon kuñçar mazé soradde, dinor mazé sai aiccé. Hon górot gólar din sai, ó mare baccá sáfor tana. Noloijja hotá cúndor gorí fúno, yá kitabi hotá. Baccá sáfor zettót mazé góle itará fañs só zone mocwara gorédde, bafe suror lidar, hoódde fut, aijja mari di, 3 mail lora no foribó de, boita háiyum de. En hoi mocwara gorí raitor 12ṭa bóle baccá sáfor mazé giyé, ó goru íba sur gorí besiyóre, nahók foriyar mal háibolla. Eilla bout manúic foriyar ze fouze suk di táke. Giyérar itará bóle fañs zon só bái beggúne baffu sóho ura baindé de, goru baindé de, handail ura yían sairó dhakottú giyé. Kuñur uggúa asé de íbar biskut di nizam maraiyé. Handa handa tiyai roiyé. Asé mazé zibáre niki musolmanor juwan ól, fordanocin maa boinain ól, ze biríccáre niki sur goríbolla giyé, itará yó goru íba aníbar thaimot, asé mazé asmanottú bóle ettór uggúa oinor tara lami, dhoóñr uggúa oinor tara, dhairek uri uri aiyóre, ó baccá sáfor birícor uzu uzu ai, birícor uottú eén goijjé mottora, hórkot goijjé ar oinor hoila íbaye. Itará suk dehá eki baze biríc íba dorfor dorfor gorí yíantu mara giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yían ekkán musibot. Dhairek oinor tara íba uzu uzu uri baccá dui thalar mazé nizor bou loi, baccá sáb loi duinali háwa hádde thaimot junab foijja ratiya bolo mari diyé. Eén thaimor mazé obazi baccá sáb bóle gúm giyé dé eçé, oinor tara íba zai, baccár sinar uottú zai, Engorí horkot goijjár ar bacá mora giya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ó bacá sáf ól, bacá giroddé manúic, thiañ ola ól, duainna báiyain, hámaka mootor fiyala beggúnottú fiya foribó. Bacá óileyo mora foribó. Har moot hotónot aiccé de yían hísab nái. Hotónot moot aibó hoiyó nofaré. موت جس دن آ گئی ہے جب تمہارے سامنے، وہ مہلت پھر نہ دیں گے لب ہلانے کے لیے۔ Bacá sáf nizor bibi loi aramiyotor bisánar mazé tháikke de ec thaimot bacá sáfore zettór mazé oinor hoila íba zai, sinar ottú horkot diyér ar bacá sáf mara giya. Moijjomottor, ó Allah, itará hoddin inna lillah, bacá sáf dórforar. Handa-handi cúru ói giyé goi, itará nizamot guza di neeli. Oinor tara íba bóle neeli bilor mazé uzu zar goi. E bacá sáfore sur goittó gille suror dhahañt zibá baf asé, íba duri duri zai oinor tarattú fusár gorér. Ó oinor tara, one ki jinnat né náki bút né ferot? Onoré to buzí nofaillám, diyan zan ken hótora goilla? Diyan zan ken fúrai felaila? Tuñí ettór ken zalem manúic? Etonor mazé oinor tarattún mat kúille de, ó suri gorí gorí nizor dari mus fagai felodde manúic, ó nomás noforí noforí góror mazé boi táikke de manúic ól, ó forda nogorí nogorí duane duane endilla marketing goredde maa boinain ól, seton tákile hotágan fúni lo. Oinor tara íbattú zettór mazé sual goijjé, juab dedde, ó dhahañt ól, suri goredde manúic ól, zibon te céc gorí felaiyós, añí honnúa hoi faro né, añí óilam de molokul mout. Allahu Akbar. Sakaratil mout. Añí sakarate mout hoó de íba. Abare, tuñí moot néki? Hoó de keén moot néki? Dóra giyé goi. Moot óile thík asé. Añí buijjá to zibonoré suri gorár mazé dóngco gorílam. Añár moottan hoóñtte óibo de, hoto din añár hayat asé? Hoóñtte moot óibo, hoto din hayat asé? Hotá buzá giyé né? Be hoón no hono? Hoóñtte moriyum, hayat hoto din asé? Etonor mazé oinor tara íba juab dedde, ó arekkán sual goijjé, hoto din hayat asé, hoóñtte moriyum, keéngorí maribo? Tinnán. Etonor mazé molokul moute juab dedde, ó bura manúic, onor hayat asé de ar 1 mac, 1 mac baade one mora zaiba. Mora zaibo de insanor cókole no, onor uggúa hálor kuñir boni, hálor kuñir boni onor ruh foribo. Hálor kuñir boni. Kuñir hoilé sino né? Zar boure kuñire háiye, dheñi deilé dhora, en uggúa no fura furiye, dheñir moto. Yáte íin kuñirttú saite uggúa siban duwa maile kuñir, en hoilé moto agagura aái zagói. Saiyó no, mari saiyó no. Beggún aái zagói de kuñir ekebare. Añárar bácat maille de aái zagói. Ó mare soya, memorir mazé zodi virus dhukké de óile, no za de maincé zodi all delete maille hára no za. Itar bútore suri goitté goitté imanor mazé eén virus goli giyé de, ite ki goijjé hono fuaindóre bóle mocwara gorí hoódde, ó futain, añí to aidde macot mara zaiyum. Yá keén goríba tuáñra? Mora zaiba thík asé, surot añára goijjum de re, e morir surot añára goríbo de yá. Keén? Baforé bóle loi cúndor gorí hoór suor fara añctho nozor hoór loi, cíllar zafan gorí gaththí bañdí, dhairek fugor murat zai. Zaiyóre bóle eén uggúa gas tuairé dóijje de, uggúa mus gas dóro otóba am gas dóro, boila am gas dóro. Dhoóñr uggúa azar ber gasór mazé tók haçi haçi uore nizor bafor bóle ekkán bacá mari diya. Hóde eddur agat, gasór agar mazé Azrail uçí faribó néki? Hoiya. Añára na buk bainna di uçí farir, éçe ki Azrail Tazrail le, óba tui éçe ták. Eén hoi bóle fotidin nizor bafollái bát añça thaim dóri táikke. Ó mare, Eprilor 15 tarík, aidde macor 15 tarík baba mara zaibo. Ahare, bát añçar, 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 zettór mazé 29 tarík, 30 tarík óiye, ítara hoódde toré maribó de asóror cécot. 30 tarík fura giyé goi beinna fozorot. Ze gasór mazé néki baforé tuli zowa, 9ta bazé hána hábai fuain giyé goi. Saádde bóle uggúa maiyafua burha gat di hát moza fori gattala boiyóre bilak dóri dóri hañder. Bilak dóri hañder ar e mura ibar mazé bóle hodún ara hocí ola gas tuar. Sai Allah félai diyé de. Tuaite tuaite ezzonor sogót foijjé, macállah, ó sawa. Gas uggúa dekkí homor mazé 8 ton 9 ton gas neelibó. Hoódde duwa gúnore giyé zai saádde uggúa maiyafua gas ibar gurat boi bilak dóri dóri hañder. Maiyafuattú fusár gorédde, hé, tui kiyá eçé hañdor e murar bútor? Ó báiyain ól, tuáñrar dhikka báiyain añáttu accíl mara giyé. Añí rastattú zaibar cót añáttu hodún cúna cañdi accíl. Iín beggín harí loi buijjá gasór agat uiththói de. Beggín harí loi buijjá gasót uiththói de. Hé buijjá langai, ó de Allar kosom, Kuran Córif zedún duniyait zedún asé matát loi fai faijjum, no loi de óba azi. Mosóidor memborot uçí fai faijjum. Eén kúb song gorér. Maiyafua hoódde Kuran dóra no foribó, sóon gorá no foribó. Añáre zodi e hañçu fanir lami, añár cúna cañdi no lode yían hotá zodi hoói faródde óile, aññí kessú dabi no goijjóm. Cúna cañdi ar dabi goittám no. Ó mare, ita hoódde baade añáre fanir no lamibálla dhakthore mana goijjé. Hé ki dhakthor, dhakthor beça buijjé lamibi no hoó tui. Kiyór dhakthor le? No, óde añáttu dhakthore mana goijjé de, íin no háre. Ara hocí baade manúic gúnor dhuwá eto ar ariká. E baha manúic no. Só sair uggúa guñça nize loi féle de manúic den dekkí. Burá zatte no lamer horot diyé fúñt fúñt bar. Lamile gas cóti félai mari félai de doro saájja. Ó baade gas zatte mazé bóle loror, ó baade aññí lamir gé, lamir gé, baade ke tuáñrar fot dóri. Lamai. Ela eto tor dhuwá ola fuain loi ki burá ibá manúic farer né? Itará hoódde, maiyafuaye hoódde, ó báiyain ól, cúna dabi no goijjóm. E hañçu fanir lami hoódde óile cónna no loiyóm. Hoódde no ki, yíantu bála hotá to, tui no lodde óile fanir lami kiyá hoói faittí? Hoódde ó baade dhakthore mana goijjé hoódde no na. Eénke hotá hoódde nái. Loi zai bola zori loi zai, tor mazé bóle ekkán yíantu sóra asé, zeén niki modúr sóra. Yíantu zeén kastomar yíantu ekkán sóra nái, hál nái. Endilla ekkán hálor mazé lamai, zettór mazé tiya goráiye, maiyafua Allar hókum hálor kuñir boni manúiccúare hoçé loi giyé goi. موت کو مت دور سمجھو، موت بھی ہر دم قریب، کون ہوگا یار تیرا گور جانے کے لیے۔ Ó musolmanor juwan ól, mone mone thári de no moijjó fán lager, tuáñr moot háñsaiyé. Ó murubbi ól, duanor cíçot boi táikke de manúic ól, tuáñr kofon none fólana duanor mazé aigiyé de bout deri ór, aijó ken nomás no forór, aññí edde one zodi nomás foritam, koboror mazé cánti faitam. Aññí edde háilla kiyamotor maçor mazé nobir fúañti ek dostarhán mazé nasta háibar ekkán bebosta bonito. كل نفس ذائقة الموت. Zedún forani ciz asé, beggúnottún mara foribó. Honókiya no mori táki no faijjó. Ite thájjile gasór át gorí Azrail no uçé. Ó musolmanor juwan ól, fordanocin maa boináin ól, zedin goribi goró goi, hámaka tuáñttún mara foribó. Fua hál, manúic tin hál táke. Soya, fua hale bóle manúic ókkolor bol táibo de théngor turot. Mazé 15 20 dhiyaibó, 40or mazkáne dhuwar mazé bol aibó, zeto boro fuñza loiba logói, éille mottor gaa fatol ói zaibó. Zeto fuñza loiba logói, eijjós mazé gaa fatol. Bura hale bóle 40 faraile mottor, tuáñr dhuwar théngor turor bol, dhuwar bol beggín zubanot aibó. Natiré hoilé feçar feçar, bouwóre hoilé feçar feçar matíbo, "Enka goijjós, bacuror ka, enka, onka." En goitté goitté asé mazé, oggolandi goitté goitté nizor bou oggolandi goríbo, futor bou oggolandi goríbo, fuaindó oggolandi goríbo. En bezottón goitté goitté assár Azraile geñi sibi tuáñr foran loi zaibo. Eddur hayat. موت کو مت دور سمجھو، موت بھی ہر دم قریب، کون ہوگا یار تیرا گور جانے کے لیے۔ Ó musolmanor juwan ól, hahare, honó dustó tuáñr fúañti koboror mazé no zaibo. Tinnán ciz bóle murdar fúañti za, duiyán ciz aái zagói, ekkán ciz sak táke, ére bútor أهله وماله, mal edde fuain zaibo, وعمله, amol ó zaibo, tuáñr fúañti diyán ciz wafes aibo, fuain ó aái zaiboi, dó foñra fergua zin kobor kuribolla nil, in diniyan góror mazé aibo. Ekkán ciz tákibo, ويبقى عمله. Amol goijjó de óile, nomaz foijjó de óile, tosbí goijjó de óile, bála gorí zibon goijjó de óile, tuáñr bála amol ín jonnotot za foijjonto tuáñr fúañti tákibo. Duwá bái ne bóle? Duwá bái, kitabot lekédde. Uggúa bái bóle bana oboidó códori goré, ar uggúa bái bana kitab sai sai toblig gorí gorí táke. Kitabi hotá. Ettór mazé toblig goré, ibáye oboidó ham goré. Gorér, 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 ar din bade bor bái dháki hoódde, "Ó futuinna, ji, edin mal sombotti halla zurodde." Zaga zurali, zobin zurali, kurar farom dili, sóolor farom, gorur farom, dui tala tottar gór baindós, ín hallai goródde, ín beggín to tolla ducmon bonibo. Ó bare, ducmon ká bonito, baba yó asé, mamma yó asé, futtinna yó asé, bou yó asé, sairgúa dustó none añár ebbator mazé asé de. Ma, baf, fua dhoóñrgua, bou, tin, sairgúa dustó asé añáttun. Ónar bondú none, bor báiye hoódde, "Ó fut, sairgúa tor ducmon." Ó mare, keén sairgúa tor ducmon? Hoódde sabi né? Hoódde sai, toré ekkán sobok diyum, aññí keén ducmon de. Hoó, thík asé. Hoódde eddin ekkán bóle, ekkán mojlis gor, mahfil gor, hána gor. Hána goríbi de asá, tui hána háiyoré nam uiththé fán gorí, ekebare bic ói fori zai, kalottú fena aní mori giyé fán goris. Báiye dóijje, dustó honnán buzí faribí. Ó mare, báiyor hotá dóijje, yián giyani hotá. Mahfil goijje, hána goijje, manúic mataiyé. Bát háite háite oddók hái mottor nam uiththé fán háñcite háñcite dorot gorí tuañgor bái zibá asé íba mojlisor mazé maincór montú fori giyói. Fori giyói ar ebbe fena óile, engori círa dóri sar, "Ó bái, ar no basibo, óde no basibo." Etor mazé bafe hoódde, "Ó futuinna, eto bosór tui fottí bosór bosór nesab zos, alemor boithókot boiyós, honó endilla montoro no cíkonne, endilla dua no cíkonne, ze dua forile bic ói giyé de manúic, mori giyé de manúic ziyañt ói zagói, en montoro no cíkonne?" Hoódde montoro tontoro, hoódde aññí eddur no cíki. Etor mazé bor báiye hoódde, "Aññí montoro cíkki thík asé, ehón bái ziyañt óibo." Baforé hoódde, "Añár bái ziyañt óibo thík asé, añár báiyottú en ekkán háwa bair óibo. Ze háwar zoriya one zodi háwa íba loito sódde óile, onottún ekkán ruk foida óibo, ekkán biyaram óibo. Ze biyaramor zoriya 100% aramiyot asé de, entún 50% homi zaibo. Yián loiba no ba?" En hoódde, "Ó fut, aññí ene keil biyaram loi mori zargói, bic biyaram loi, sogót zuti giyé goi, añáre no di, tommare de goi." Yó hotá de bic ói giyé de ba. Fúni roiyé. Ebbe sokkat niyan no féler. Mare giyé, "Amma zan, Añár bái ehón montoro foillé ehón gom ói zaibou. Hóde kintu añár báiyottú eén ekkán ruk foida óibou, yián zodi one lodde óile añár bái gom ói zaibou, kintu tuáñttún 100% aramiyotottún 50% homi zaibou. Maye hódde fúte, eéñtte añár sissi yían añáttu bon nodorér, rati dine gúm de nofarir, nati eéndir ocántirilla, añáttu ocánti aibó na, añáre nodis, hóde bouwóre de goicí na, ítar bouwóre. Bouwór hañsé giyé, bouwóre hódde, "Ó bábi," hóde, "añár bodda to mori zargói, aññí eggúa montoro foríle añár bodda ehón gom ói zaibou, kintu añár boddattú eén ekkán ruk foida óibou, ruk bair óibou, yián zodi tuñí lodde óile tuáñttún 100% aramiyottún 50% homi zaibou." Eén hoiyóre bou hódde, "Keddur mailla fiyar mori zargói de, mori zagói né, añáre ín ekkán zamila no bazaccé." Morgói, morgói. Yar fore ze hóde fuaré hoó goicé na, ítar biyaiya fua, íte materiya. Fuaré hódde, "Fútuinna, tor bafore aññí ehón montori forí dóile, dua forí zari dile, tor baf ehón gom ói zaibou. Ó fútuinna, kintu eén ekkán ruk foida óibou, ze rukkán tui lodde óile tottú 100% aramiyotottún 50% homi zaibou. Lobi né?" Ama aññí aijjó uththá fua, aññí duniyar moza hoza kessú no buzí, añáre ki faiyé né? Mori zargói dibar ekká gosái di féla. Eén hoiyére ar bafe hódde, "Ó amma zan, abba zan, nizor beçi, ó nizor fua, beçiye tui none hoiyódde, aññí zodi mori zargói de óile tui none hansa bar sul fagai félabi hoiyódde, aññí moijjí de noó, mori fán goijjí de, dustó honnúa, ducmon honnúa, ehón ót failam." Ó musolmanor juwan ól, dustó ducmon ót fai baade zaga zobin beggín bóle Allar rastar mazé sódka gorí félaiyé. Alhamdulillah. Ó musolmanor juwan ól, uggúa zodi dini elóm zane de, dini cíkka zane de endilla maincór zodi suhúbotot boile, duniyar mazé muhábbotot foijjé de endilla manúic uddani firi aiyóre Allah wala boni zagói. Duniyar muhábbot, dustó honnúa deikkó nála? Bafó no loibó biyaram, maiyó no loibó, fuaiyó no loibó, bibiyó no loibó. Duniyar dustó dut. Hétolla nizor amol nize goró, hámaka to mora foribó. Ó musolmanor juwan ól, mora foredde óile musolman óiyore moro. Bout kiyé sual gorer, "Uzur, añár baf mora giyé de aziya 10 bosór, 5 bosór óiye, añár ma mora giyé de mac 2 mac óiye, añár mare ki eto gorí cópnor mazé saite saite no dekír, añár ma uá ki cántit asé náki ocántit asé?" Eén hoi sual gore. Allar poigambore formadde, ze honó uggúa musolmanor juwane otóba maiyafuaye nizor baf ma duní zonolla bóle ziyarot goráibo, íbar ziyarotore Allah pake zoriya banai baf ma duní zonor kobor azab maf gorí dibo. Alhamdulillah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من زار قبر أبويه أو أحدهما غفر له. Allar poigambore formadde, ze honikka nizor baf ma duní zonor koborot ziyarot goráibo, otóba baf ma duní zonor bútottún honó ekzonor koborot ziyarot goráibo, ziyarot goráiye de manúic íbar guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Ére dui maana, غفر له mazé otóba ziyarot goráiye de íbar guná maf goríbo, otóba zalla ziyarot goráiye íbar guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. وكتب له برا. Dutiya nombor mazé formadde, manúic íbare bóle nekkar maincór hátar mazé íbar namman tulibo. Alhamdulillah. Baiz Bustamir dorbaror mazé bóle uggúa juwan fua zai hoódde, "Ó Baiz Bustami, one to kocfo kula buzurgo, onore dekíle poigambore dekkí fán lage, añáttu uggúa cerof ma asé de. Aññí baforé no dekí baba, aññí bóle 6 mac feçor mazé táki de añár baf mara giyé, kintu añáttu uggúa ma accíl, íbayó mara giyé. Hóde añár mare aññí eéngorí cópnor mazé saidde no dekír. Hóde yá keén goittám? Añár maye hóde añáre fonná foráiye de, foriyar kéti kúddi di, dán urai urai, mas basi basi, soil hañri hañri, Bormár mazé bicí maiyafuain de, duk gorí gorí fuaindóre fonná foráide asé. Nái ze, foriyar dán uraitó, soil hañri ditó. Endilla fuain de bafmar naformani gorédde bicí fuain asé bazi óla. Háre afsus, aiyér bafmar hotá aiyér. Waz mudar guccá loi aiccí añí. Allahu Akbar. E fua ibáye hoódde, yá tui keén goittí fut? Hoódde añár maáre añí cópnot no dekír. Ekmatto hoódde añár maáre cópnot dekí dé, añár maa koboror mazé bicí azabor mazé asé, añáttu ocánti lager. Yá keén goijjóm? Hoódde tui e ziyarot cíkai didde onoráre. Ek lombóror mazé zai mottor Alhákumut Takasur ailé foribá, noóile Kulhú Allah tinbar, Alhamdu Córif ekbar, ibá fori zodi ze honíkka nizor maa bafollái, dada dadi nana nanillái sóp ín foóñsai dibo erada gorí, ínor zoriya banai, bafma zodi azabot táke dóile, tarár bafmar guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Maf gorí di kobororé jonnotor bagan banai dibo. Mawahibul Ladunniya hoi uggwá kitab asé, ibár dui lombor hondor mazé lekkíyan. Musolmanor juwan ól, zettór mazé e hoiyé, zaiyóre bóle ziyarot goráiya dóde, Alhákumut Takasur, í foijjé huzure ziín cíyai di. Tarfor din bade ziyarot gorái agiyé goi, Bayezid Bustami rahmatullah alaire bóle Allah cópnor mazé dehádde, ó Bayezid, one ze fuaware nizor bafmar ziyarot goráibolla cíkai diyó. Fua ibár ziyarot yían hondilla mokbul óiye hoi faróne, ek hoóinne hoódde cópnot. Hoódde ze fuawar maáre ze koborostánor mazé dofon diyé, hoódde kobor ibár mazé bóle 500 murda asé, hocót? 500 murda dofon óiye de asé, 500 murda dofon óiye de únor ekzonor ziyarotor zoriya Allah bóle beggúnor kobor azab maf gorí diye. Alhamdulillah. Ó musolmanor juwan ól, fordanocin maa boináin ól, baze juwan ókkol koborostánot zaibar cómot thatta mari asé. Yar fuain huzur tará deikkó no hoi no fari, jonaza foribáre tali mari asé de. Ahare, añárar zugotor mazé engori koborostánot oñl deháile, oñl uno suñí de hon hor théngor oñl hosto gorí suñí félaitam. Oñl fosi zaibói de bóla. En eggúa maincé manitó. Yar gúne kobor neçi táke de. Ede ere neçile keén óiye de? Raittó de bout fuain. Hefzóhánar fuain kós, bout koborostán neçi táke de asé, no dhora de ítara. Ziyarot goré mottor 500 koboror azaboré Allah maf gorí de, alhamdulillah. Añára ziyarot goré faijjóm no ze, gufira lahu, Allar poigambore formade ziyarot goráiye de íbar, zallai ziyarot goráiye, ítarar kobor azab maf gorí dibo. Hozrot Umor bóle ek lockor loi ek zaga bezar. Sultanul Waizin hoigga kitab asé, íbat asé hotá yián. Zaite, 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 en ekkán moidanor mazé foijjé goi, ze moidanor atarafor mazé uggúa koborostán dehá zar. Faní nai kintu. Saádde koborostánottú bóle uggúa awaz aiyér de, "Háre afsus, ar dui rakat namaz keén no foillám?" Hontú aiyér de awaz íba? "Háre afsus, ar dui rakat namaz keén no foillám?" Eén hoiyóre Hozrot Umor gúrattú laimmi. Lami toratori tayammum gorí dui rakat namaz fori Allar hañsé dua mager, "Ó Allah, íbaye cómoi no fade mori giyé goi de tállai dui rakat namaz foribálla arzu gorér. Ó Allah, tui añáre hayat raikkó de hísafe aññí óile dui rakat namaz fori dir, iínor zoriya banai koboror mazé zedún manúic asé, ehón murdar obostát beggúnor kobor azab maf gorí de." Eén hoi zettór mazé dua maiggé, ó musolmanor juwan murubbi ól, fordanocin maa boináin ól, Hozrot Umor rodiyallahu taala anhu dui rakat namazor zoriya Allah Robbul Izzote bóle koborostán íbar gura koboror azaboré Allah maf gorí diya. Alhamdulillah. Ó musolman bái bondú ól, bafmar koboror ziyarot goráile laf. Bafma ziyata táki bafmar cehera sailé laf. Honokiyá zodi ziyatar obostár mazé nizor bafmar cehera uzu ekbar rahámotor nozor eéngorí saibó ya, Allar foigambore formadde, manúic íbaye ek hój ek umra goijjé dé éilla sowab íbar amolnamat lekí dibo. Íba baf íba leñgók goi, átorok goi, dat foijjok goi, guzók goi, tuáñr baf to. Honokiyá zodi bafmar ikká rahámotor nozore ekbar saiyé dé óile, íbar amolnamar mazé ek hój ek umrar sowab lekí dibo. Alhamdulillah. Allah formadde, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Allah faisala gorí félaiye dé, honokiyar ebadot nái, mattor añár asé dé. Honokiyalla ebadot nogoríba, añár goríba. Añár ebadot ín thíki tákibo, ebadote faida dibo, ebadote tuáñre muúmikká boçái loi zaibo, ebadotor zoriya jonnot foijjonto foóñsai dibo. Arekkán amol gorá foribo, yían óilde, وبالوالدين إحسانا. Bafmar ehsáni gorá foribo. Ó musolman bái bondú ól, añár maa bafe keén hoctho gorí faille só, 2 bosór foijjonto mammar kussánore leftin boni accíl dé, dud hár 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 muti di félaiye. Eén cítkale maaye gusól hánat zai, hoçé gorom faní ges fúrai giyé goi. Eén thánda hále keél fún dúiye dé, bafmattú hondin maattú hoilla hoctho laiggé hoó sai. Aziya foriyar zer fua uggúa faiyós buli bafmare dhoóñr dhoóñr galali goródde manúic ól. Endilla ze honíkka bafmar naformani goríbo, ítarallá jonnot háram. Allar foigambor formadde, tin kisímma maincólla jonnot háram. Nicár adi manúic, ze honíkka bafmar naformani goríbo, óiballá buli jonnot háram ói zaibo. والعاق, ak mani bafmar naformani goróiya. E musolmanor juwan ól, bol asé buli dhuaibá keéngorí ettór óiye dé. Allar foigambore formadde, Allah formadde nize bade, واخفض جناحك, tor dhuá dunuware norom gor, cóñço gorí féla, fulicor muúntu zeilla cóñço gorí tíyos, tor maar muúntu yó éilla norom gorí tíya foribó. Arek tofsiror mazé lekédde, قولا لينا, bafmar loi hotá hoitó bazi micthi didi hotá hoó foribó. Bafma inane, ek manúic uggúa bóle, morotfua uggúa, bicí ador fua. Foóila fua zodi morotfua óile, ekka ekka baba dhaki zanedde, óre ador. Dui hoilla kúli hába felaito mone hoó. Fua íba bóle ar din bóle botgat tela neille endilla rastat. Hawá uggúa bóle thúñrat bói kak, kak, kak gorér. Kitabor mazé lekér. Islahul Wakiator mazé asé. Toi baforé hoódde, "Abbú, óiba ki?" Hoódde, "Íba hawá." Bafe bóle súañt kelas fonná foijjé, hawá sokkán loi. Dairek uggúa diyé gorí hawá ekbar hoiyé fuaye. Ar ekbar hoódde, "Abbú, íba ki?" Hoódde, "Hawá." Eén goitté goitté bóle 100 bar foijjonto nizor fuaye eki boithokor mazé hawá de yían fusár goijjé. Ekbare bóle, "E, eto bar zeké fusár los?" Eén hoói zar no mare. Baf zettór mazé buró ói giyé goi, fua juan óiye. Ar din bóle fua bafottú sóke salica marer. Sók uggúa bóle gom gom no deké, añzzu añdá ói giyé. Bafe bóle, fuaye bóle dhoóñr dhoóñr guilla mas sódon ainné. Bafe hoódde, "Fut, añáre guilla mas basí dés na." Uggúa basí di, óde íba ekká basí dés na. Burá manúic hoóde, e tui bicí giya hoóde. Fuaindór córom no gorí, fuaindór mas basá dedde. E hoó bóle, "Zar maijjé." Bafe dak dile 100 wa, hátá íba raái di, hoillam mazé. Bafe bóle hañder, "Ó Allah, fuaye gura obostár mazé añí 100 bar hawar hotá fusár goijjíl de, ekbaró zar no mari, aziya uggúa mas basí di thík asé, ar uggúa mas basí dito hoi dibar mazé keén zar mailló?" Eén hoi bafe sógor faní félai félai hañder. Manúic dháikki, "Ó fut, aziya añár cómazor manúic beggún matá." Fuaye hoódde, "Aziya baba mori zaibó fán lage, zaga zobin beggún bák gorí dibó de añáráre." Kúci manúic beggún mataiyé. Mataiyéra cíçor mazé boó goráiye. Baade bafe bole engori háta banai lai diyé. Fuaye tháre de zaga zobin honnór mazé hoháni asé, hon bilor mazé hoháni asé, ín dedde falla. Añára hon bilottú de hoó zane. Baccá sáb ókkole bisar gar giyé, engori saiyé, hét mazi. Hóde eçé te baade beggún dair, eçé te ín foribar sáiddo nái. Hóde dair hoó asé gono. Gointe, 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 ek sótta foijjonto lotte. Hóde ín kiyór dair? Hóde ín añár fuar gura halor dair. Omá, gura halor dair keén de maijjó de? Maijjí de no. Añár fuare kulot loi, ítare hóde sáhat loi dilam, aiskirim beritte aiskirim loi di. Íba sumui suiyóre thiañrar kúñçar mazé uggúa hawwa boiccíl. Íba, oba, íba ki? Hóde hawwa, íba ki hawwa? En hoi hoi 100 bar fusár goijjé. Añí bafe adoror zala fuare uggúa zejjeçar no mari. Aziya añár fua íbaye ki goijjé hoi faro né? Háliya mas hodur ainné thík asé, añár uggúa mas basíte dito hoi diyé thík asé, ar uggúa zattor mazé mas basíte dito hoilam, añáre zejjeça maijjé, e bisargán tuáñrattú gorí diya foribó. Ó musolmanor juwan ókkol, baf maye no faredde fuaindóre, bout maiya ma asé de, hospitalor mazé beci icca, edin añár bou suk bariyó operecon diya foijjé. Añár bou, añár boddaye sain gorí felaiyé, maye sain gorí, bafe sain gorí felaiyé. Bou suk hañdedde fualla buli. Ó Allah, óito fare e fualla buli añí mara zaiyum. Bout maiyafuain operecon dibar cómot mori zagói. Ó musolmanor juwan ókkol, tuáñr maye nizor gom gare none tuáñlla buli siri felaiyé de. Eilla ma bafore ze honíkka hoctho dibo, íbar honó ebadot kobul no óibo. Etolla formadde, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا." Ebadot thíki tákibo, ebadote jonnot foijjonto foóñsai dibo. Baf ma thík tákile Allah thík tákibo, Allah thík tákile jonnotot zaite asan ói zaibo. Hadisot íbar maana gorí no matta. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالد وسخط الرب في سخط الوالد. Allar foigambore formadde, zallai baf ma razi óibo, tallai Allah razi óibo, zallai baf ma naraz óibo, íballai Allah naraz óibo. Allah zodi naraz óile manúic íbattún jonnotot za no foribo. Ó musolmanor juwan ókkol, zetará niki nizor baf mar naformani gorór, tuñí kuthi kuthir malik boni fariba de, jonnotor malik boni no fariba. En en fuain dahá giyé de, ek bosór sairgúa fua, sairgúa fua íba sair bollokor mazi. Kintu baf ma dunizone foriyar duare duare hóraf mager. Foriyar duare duare. Ó musolmanor juwan, tuáñgorare gorib banaite sekend no laibo, goribore tuáñgor banaite sekend no laibo. وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. Izzot beizzot hár átot? Allar átot. Aha, Musa alaihissalam zettót mazé bóle duniyar uore óiye, Musa alaihissalamor boigyanik ókkole hoódde, Feroinnar hoódde, az en uggúa fua aiccé, ze fua óiye tuáñr baccagirire hótom goríbo. E hoiré íte elan gorí diyé de. Tofsire Azizi mazé beci lamba gorí 2.5 fistá ainné, añí olfo gorí hoiddí. Toi zettót mazé íte elan gorí de, fulic ókkol, foitto góre góre za. Zai, zaró górot morot fua óiye, morot fuain beggún kotol gorí félaibo. Eén goitté goitté 12,000 morot fuain bóli íte kotol gorí félaiye. 9,000 hámil ola maiyafuaindóre súri mari mari félaiye bóli. 9,000, 12,000 morot fuain, 9,000 hámil ola maiyafuaindóre. Endilla hodún fulic ókkol gobdar ókkol nai, eriyar fulic hoiddé no, ematte etiyaror fulic mari mari hótom gorí diyé de. Musa alaihissalam óiyarar 40 din óiye. Toi fulic ókkole ege zai dóri niye uggúa giyé dé Musáre dóijje dé íba bóle asé, immá dé Musá alaihissalam zettót dóijje, íbattú rahá magi. Dóri ni. E dóri ni íbaye bóle, hóde yá keéngoitté, endilla cúndoijja fore hóde kotól nogoijjóm ni, ek kam gorí. Hóde uggúa sóol zorai gusto hodin rokto ínoré makí loi habosot gorí ni. Hóde fua uggúa óiye dé thík asé, morottóre zorai di. Fulic ókkol giyé goi. Zaire azinna beggún boigganik ókkol boa goráiye. E boigganik ókkol goni só fua íba asé né? Hóde íba aijjó asé. Hóde fulicoré zojjé dhamma zojjé, tuáñra keén gorí saikká goijjó dé hoó sai? Fua íba to aijjó asé bóle. Hóde añára ekkán góror mazé hóde cúndor gorí saikná gorí, yíanor mazé dáima uggúa gil dóri ni. Hóde yían saikká gorí. Zettót mazé fulic ókkol giyé, zaibar agottú bóle Musá alaihissalam bóli uggúa Moriyam accíl. Íba poigamboror zuri milibó, poigambor loi neká óibo jonnotot. Íba bóle kulor mazé engorí kélal fua. Musá alaihissalam boyos óilde 40 din. Tofsire Azizir mazé 1 lombor jildor mazé asé. Toi asé mazé Musá alaihissalam bóle Moriyame hoódde, "Allah, sular mazé doóñ doóñ zoler." Hóde íbar zuri hóde añára guccítiya kotol gorí félaiba, sular mazé mela maijjé. Sular mazé mela maijjé ar óine bóle engorí Musáre bukot loi táikke. Gór agora fak diyé fulic ókkole no fa. Maye hoódde, "Ó futuni, fua hoçé aijjó?" Hóde sulat. Ó Allah, aró hañdar cúru. Zettót mazé hañder, ettór mazé Musá alaihissalam hoódde, "Ó amma jan, sinta no goijjó. Allah ze Ibrahim alaihissalatu wassalamore óinor mazé félai dil, óinore bagan banai diyé. Allah bóli óinore yó fulor bagan banai diyé." Alhamdulillah. "وتعز من تشاء وتذل من تشاء." Duniyala beizzoti goittó saádde óile, Allah zodi no gorédde óile, honókiye beizzoti gorí no faribó. Ítara ki? Maáre hoódde, Musá alaihissalam, "Amá adde, tuáñr ar no foribó. Poigambore gaa baijjé dé óini ne, onoré cánti dibó dé." Bismillah, háddi mottor Musá alaihissalam kulor mazé aigiyé. Alhamdulillah. Etar mazé bóle uggúa mistiri mate ratiya, mistiri eçe giyé. Mistirire hoódde, "Mistiri sáb, añár uggúa bakcó banai do, añáttu uggúa fua óiye, íba hoódde doriyat félai ditam. Añár muúntu añár fuaré zoba gorái félaile aññí duniyait táki no faijjum." Mistirire hoódde, "Thík asé, aññí raitta aiccúm." Eçe bóle Feroinnar lockor ókkole elan gorédde, ze honókiya Musá hoódde fua íbare kotol gorí faribó, taré 1 lak tiañ foriskari diya zaibó. Mistiri hoódde, "Thík asé, tóile aññí eçe gile añáre 5000 dibó de, otóba 500 dibó, 600 dibó de." Ei hotá yián hoóire aññí óde 1 lak tiañ loiyum boi. Eé hoói bóle gorí hái maitte dhas gorí bóle gal bondó ói giyé, ar kúli no fare, bok ói giyé. Tofsirot lekédde ar no farer. Ó ma, abbatta hoitó sai no farer, ar hoóde engoitte goitte hoóde zibonolla honó buk banai dibo ni? Eé hoóle ar no hoó, nizamot zai raite raite cúndor gorí uggúa bakcó banai di. Uot dhákottú noor moto ekkán kebar raikké Musá alaihissalam neça dibálla. Etor mazé maye hoódde, "Ó mistiri," hoóde, "tuñí dam ki loiba?" Hoóde aññí íba mistiri óilde bóle huzur bedeni. Mistiri hoódde aññí honó kessú dam no loiyóm, añáre ekká tuáñr fua kulot do. Kiyót dito hoiyé dé? No mate kó? Kulor mazé do, kulot di. Kulot loibar sáte sáte Musá alaihissalamor bóle ceherattú eén uggúa nur comkito de. Zar ze neki zar sóge bóle nur yián dekíbo, íbar sók bóle añdá ói zaitó, eén cóñço zaitó. Eén gorí kulot loibar sáte sáte, "La ilaha illallahu Musa Kalimullah." Ekebare mistiri, beiman mistiri, Musa alaihissalamor ijjot somman yián dekí kulot loi mottor musolman ói giyé goi. Alhamdulillah. وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. Izzot beizzot goré de hone? E juwan, tuáñgori to sodde, het mazi goró, set mazi goró, thík asé. Tor ma bafe zodi foriyad duare duare mage de óile, Allah naraz óibo. Allah ze fuaindólla Allah naraz óibo, tarálla jonnot háram ói zaibo. Bammar boddúa bóle alem óile, muhaddes óile fori zagói, waz Benoziror 7 lombor fistár mazé ekkán hotá lekédde, ek moloi sáb bóle fottí bosór hóc goré, hóc goré ar maye hoódde, "Fut, añáttu tui baade honíkka nái. Tor, tui añár zonazá foríbolla añáttu bicí azzú lage, aññí mori zaiyum goi." E bosór táki hójot no za, ze bóle hójot baf mallá bóle hójot no zaibó, ódde hój goijjé hón sóob faibó. Eén hoói maye fuaré hoór, aññí toó toré ká hoóite tui moloi no né? 1 bosór táikke, 2 bosór táikke, 3 bosór táikke, 4 bosóror mazé hoódde bóle, "Ó ma, aññí hójot zaiyum boi, óto e bosór aññí mori zaiyum boi, fut." Toó fuaye kañciyóre maaré hoódde, "Ó ma, tor hotá Azrailottú monot nái. Tui 3 bosór no moros, e bosór ki moribi né? Aññí ki gorí aigói? Hój gorí aigói." Eén hoói bóle zaite, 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 zaite ekkán cóoror mazé foóñssi. Agor zomanar mazé plen no accíl, áñçi zaitó. Ze zagar mazé giyé musáfiri ektiyar gorá foré, mazé mazé táka foré, ek din áñçi baade e mosjidor mazé táikke de eçé ebadot gorér, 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 raitor 12ta óiye. Musolloi bazai diyan ekkán gór baade ek góror mazé bóle sur goillé. Sur goillé de burá uggúa asé de bóle bicí gúm fatol. Burá buri tákile eén laf. Hañcílo, ei, tar mazé burá asé bóle hañccé. Góror guccí thiya gúm zai faribo, uggúa fara. Baforé zal ódde no, bafe hañcílo laf ódde de. Kulluk gorí hañccé moto, hé, héçe gorí no faribo, burá manúic setan asé beça, dóri matá façi dibo. Maye hañcílo laf, hañcílo laf, hañcílo laf, beggín laf. Baade sur goillé de thík asé, burá manúic óde goillé moto feti teti larara uzor óiye. Góror guccí thiya hoódde sur goillé, sur goillé dhak diyé mottor ítara beggún neeli. Mosjidor bóle zanala kúla accíl, dorwaza enti gúli, enti duñr di fosímor enti. Te ítara duñrai aner, lorai aner. Ainte ítara te giyói, zanala yián bái neeli giyói. Fosímor duaró kúla asé. Saár de ibá bóle, "Rabbana atina fid duniya" zofer. Ítara hoódde tui "Rabbana atina" zofer de na? Sur goijjós gorí. Mari diyé bari ekebare, luwar lor loi. Félai di félai. Ó bazi, adá horóinna gorí sai sai, sai sai, sai sai, sai sai, baccár dorbarot giyé. Baccáye bóle bicí elómdar accíl. Ibá tinnán faisala di. Ek lombor mazé sur goijjé de tállai át kaçi félo. Córiyotot asé de, soroiya sori duní zonor ki gorí félo, át kaçi félo, Kuran Córifot asé. "As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma." Duní zonor át kat, soroiya soronir. Ek lombor mazé át kaçibálla hókum diyé, hoóde dui lombor mazé suri gorí mosúd goillé de tállai suk dunúa neelai féla foribó. Tin lombor mazé óilde alemor bec dóri zettót mazé suri gorér, golar mazé rosí baní gerame gerame sesa foribó. Át haçi félaiyé, yar suk neelai félai hollar mazé bañdí gerame gerame sesar bóle. Saár de añáre eçé bout kiyé no siné ze aññí eke zai hísafe. Añáre zodi honíkka indi dóri ane dóri, "Ó mare, ibá to añárar eçé uzur waz goijjíl de ibáre, Moulovi Cóhidullah uzur." Hoóde ibá ke eçé? Eén no hoibá na onora? Eçé bóle sesai loi zaite loi zaite eén manúic zoma sairi muar eçé ni, saár de hodún siné, "Ó mare, ibá to uzur, ibáye fottí bosór hój goitté zade ibá." Eén hoiyé zettót mazé ezzon duzone eén hoiyé, alem sáb, muháddes sáb ibá hoódde, "Ó báiyain ól, añáre tuáñrattú ar mara foittó no, aññí hójot zaidde, hójot zaibar cómot nizor maye ezazot no de, bammar ezazot sára zettót mazé hójot zair, ma keén de yián Allah pake ót goráiye de." وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Ó banda, tuáñra maa baf táke dile diyan jonnot asé fán, baf tákile ekkán jonnot asé fán. Ze honíkka maa bafor hédmot goríbo, Allah razi óibo, nomaz kobul óibo. Allah razi, nomaz kobul óile moribar sáte sáte Allah Robbul Izzote manúic únore jonnotor faisala goríbo. خدمت مادر پدر کن صبح و شام. شام، تا که باشی در دو عالم نیک نام. Ze honikka bafmar hédmot goríbo, asman ola zomin ola tuáñre sinibo. Alhamdulillah. Ó musolman bái bondú ól, Allah tabaraka wa taala añí edde onore nomaz fori fori, sobor gorí gorí, Allattú modot magi faribólla Allah pake añára beggúnore toufik enayot gorok. Alhamdulillah. Waz céc. Ek lombor mazé cánti tolob goittó mone diyan hás, nomaz, sobor. Dui lombor mazé zaiyóre beggúnottú mora foribó, morite imandar boni duniyaittú za foribó. Imandar boni duniyaittú gile manúic íba koborot, hácorot, fulserator mazé baccagiri gorí faribó. Tin lombor mazé zaiyóre bafmar etaat, ze honikka bafmar etaat goríbo, duniyait de ahératot kamiyab óibo, bafmar etaat no goríbo, duniyait ó nakamiyab óibo, íballá jonnot haram ói zaibo. Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore za hotá hoilam, 2.5 gonthá hásá así, holla. 2 gontháttu beci no? Keén gom lagilé de aijja onora hotá buzáite eñkere ekhlás sáte fúinno. Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore, ere jomaat ola aiccé, taráttu nomaz fora foribó, uzur taráttu nomaz fora foribó. Añí zodi ar motta zodi Allah zodi añáre toufik de, ere zodi dawot dile, añár rizuk tákile, añí oinno lainor hotá motta hoiyum. Ehón moutor hotá, bafmar hotá, nomazor hotá, tinnán waz goijjí de. Onora buzí faijjó de incállah. Allah tabaraka wa taala añí edde one beggúnore za hotá hoiyí, hoiyaré hoiyá no banai, fúnoiyaré fúnoiyá no banai, beggúnore amol gorí faribólla Allah pake añára beggúnore toufik enayot gorok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Istigfar ar durud corif fori. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Hás gorí nizolla dua goijjó, nizor maa bafolla. Sáhebe dawot Moulana Muhammad Rofik, tailla dua goijjó, tailla maa bafolla. Kule duniyar maincólla dua gorí, ekhlásor sáte. Honekiya bóle nize ar uggwá báiyolla gayebana dua goríbo, dua yián rotno óibo. Hísafe añára beggúne dua gorí ekhlásor sáte. Fordar bútore zetún añárar maa hól asé, onora yó hát tuli fariba. اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، ó Allah, añára hodún siyakar gunagar. Rabbal Alamin, aitton nici foijjonto giyé goi Allah. Ó Allah, tui añárar somosto guná hata maf gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, mojlisor mazé zedún bái ende hát tuli Allah. Ó Allah, ere bútore bout dhoilla manúic ól biyaror mazé lipto asé táibo. Tuáñr rahámotor medikele tui elaj gorí de, añára beggúnor biyaram cafa gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, ó Allah, hospitalor mazé gile dehá za Allah, kiyóre operation der, ó Allah, kiyóre theng haçi fele Allah. Endilla boro boro biyaramottu tui añárar hefazot goijjó Allah. Ó Allah, dendok bendok tu alem ól, hafeze Kuran ól bori Allah. Añí mojlisor mazé tuáñr gunagar kiyóre no dekóm Allah. Ó Allah, alem ulamaye keram ókkolor zoriya banai, tobligi sáñtire zoriya banai, mastor ókkolor zoriya banai, Allah, madrasar forinna fuaindor zoriya banai, añára beggúnor mokasode hásana fura gorí de Allah. Ó Allah Rabbal Alamin, ó Allah, zedún maincé duar dorhás goijjé ítarar Allah, mokasode hásana fura gorí de Allah. Ó Allah, fordar bútore zedún maa boin ókkol asé, beggúnor guná hata maf gorí de Allah. Rabbal Alamin, añárar maa babar guná hata maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar zagijja zaginnir guná hata maf gorí de Allah. Añárar ustade keram ókkolor guná hata maf gorí de Allah. Ó Allah, mosjidor imam sáb ókkolor guná hata maf gorí de Allah. Hefzohánar háfeze Kuran ókkolor guná hata maf gorí de Allah. Ó Allah, madrasar mazé muallimin hozrot ókkolor guná hata maf gorí de Allah. Ó Allah, zedún niki musolman bái bondú bidecor mazé asé, tarár asmani bála zomin bálattú hefazot goijjó Allah. Ya Rabbal Alamin, Allah, tui añárar hóor gucír guná hata maf gorí de Allah. Añárar hóor hórir guná hata maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar bou betir guná hata maf gorí de Allah. Añárar zedún fuain asé, beggúnor hayator sehetor mazé borkot de Allah. Ó Allah Rabbal Alamin, mahallar mazé zedún balega maiya morot asé, beggúnor guná hata maf gorí de Allah. Ó Allah, e mosjidor imam sáb ókkolor hayator sehetor mazé borkot de Allah. Ó Allah, Umar Faruk bái, Maulana Umar Faruk óite loi, aró zedún ustade keram ókkol asé, hefzohánar mazé háfez sáb ókkol, toloba ókkol asé, beggúnor moksodore fura gorí de Allah. Ó Allah, alem ókkol noki no óito buli, añárar fuaindore fonná hore no foraito. Ó Allah, alem ókkol no óito buli, añí edde onore nomaz hone foraito. Ó Allah, alem ókkol hayator sehetor mazé borkot de Allah. Alem ókkolor izzotore barai de Allah. Zedún bái alem ókkolor izzot loi kelaito sar, tarare hedayot de Allah. Ó Allah, alem ulama loi ducmoni goitto sar de, tarare hedayot de Allah. Ya Rabbal Alamin, Allah. Ó Allah, añárar muhaddis sáb ókkol zedún duniyaittú giyé goi, tarár kobor azabore munawwar gorí de Allah. Ó Allah Rabbal Alamin, ó Allah, tui añárar sasa zeça zedún asé, mou hala beggúnor guná hata maf gorí de Allah. Añárar dada dadi nana nani beggúnor guná hata maf gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, añárar Ruáingga musolman zeto decor mazé asé, beggúnor guná hata maf gorí de Allah. Tará beggúne nizor decor muhabbot dilor mazé foida gorí de Allah. Ó Allah, zedún mujahidin bái ókkole dinolla fikir gorer, ó Allah, zedún dol asé añárar Ruáinggar bútore, beggúnore afosor mazé bái bái banai di, nizor decore azad gorí faribálla toufik de Allah. Ó Allah, iman ek óile, nobi uggwá óile, Allah, mozahab uggwá óile, báca zodi ek dhoilla óile, dec zodi ekkán óile, añárattún hoijja goríbar ki asé Allah? Beggúnore ettefak gorí de Allah. Ó Allah, zedún bollok baci ókkole afosor mazé dhengujja bangujja hoziya fasad gorer, beggúnore afosor mazé milai de Allah. Allah, Bangladeci zedún Ansar bái asé, beggúnore kobul gorí lo Allah. Tará no óito buli añára hoçé zaitam Allah. Ó Allah, Ansar báiyaindóre Ruáinggare muhabbot goríbolla toufik de Allah. Hás gorí reb bahini, sena bahini, fulic, zeto kisimor bahini asé, beggúnor hayator sehetor mazé borkot de Allah. Ó Allah, tarár maa bafor guná hata maf gorí de Allah. Aziya zodi tará zodi no óito, añárar kemor mazé beci fitna fasad Allah bari zaito. Ó Allah, zedún fulic ól, army, BDR, reb, zedún Allah hókumot goredde, hókumotor ham goredde manúic asé, beggúnor moksodore fura gorí de Allah. Kemor mazé aijja 8 bosór, 9 bosór foijjonto hás goredde CRC sir, DRC sir, zedún sir ókkol asé, Ansar báiyainde hás gorer, daktarhánat gorer, Allah, medikelor mazé gorer, bibinno wal mecinor ham gorer, beggún beggúnor guná hátá maf gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, añára Ruáingga musolman ókkol, zedún musolman báiyain ziyól hánar mazé koidi asé, beggúnoré zoldi hálasi gorí de Allah. Ó Allah, Arkanor zominor musolmanore izzot diyo Allah. Arkanor zominor mujahid ókkolore kobul gorí lo Allah. Arkanor zominor musolmanor izzot loi kéladde kafer ókkole Allah. Ó Allah, kafer ókkolor hátor mazé añára Ruáinggare ekka beizzoti no goijjó Allah. Musolmanor maa boinaindóre loi izzot loi kéladde no Allah. Tarare zoldi reháir surot gorí de Allah. Malaysia zaibar somot Camilat bibinno zagar mazé musolmanor maiyafuaindóre kundat diyé de beci táibo. Fit marai bañdiyóre baijjat de beci asé Allah. Beggúnoré zoldi reháir surot gorí de Allah. Bidecor mazé zedún Ruáingga báiyain ókkol Allah, monor zela bonor mazé zaf di felaiyó. Bidecor mazé asé de ítara tono cánti lagedde no Allah. Atikka mitikka nizor maa baf loi hotá hoilé sókor faní sina bóri zargói Allah. Ó Allah, tarare asmani wala zomin walattú hefazot goijjó Allah. Ya Rabbal Alamin, Maulana Muhammad, ya Rabbal Alamin. Ó Allah, sáhebe dawotor Rabbal Alamin, guná hátá maf gorí de Allah. Muhammad Rofik báiyor háyator sehétor mazé borkot de Allah. Ó Allah, Maulana Rofik báiyor Allah, górwalir háyator sehétor mazé borkot de Allah. Fuain suaindór háyator sehétor mazé borkot de Allah. Allah, Maulana Muhammad Rofik bái tará sairgúa bái asé buli hoór. Beggúnore ittefak ettehador sáte táibolla toufik de Allah. Cóñçore, ji. Ó Allah, musafiror mazé bóle tin bái asé, bidecor mazé Allah. Tarare ze zagar mazé asé, e zagar mazé asmani wala zomin walattú hefazot goijjó Allah. Rofik báiyottún báiyaindóre no dekíle gom no lager Allah. Hodin mon cóñço gorí zibon gorédde Allah. Óde ítar hotá fúna forer, no óde ítar hotá fúna forer. Aziya zodi tini bái bidecót giyé tákito, edin mon cóñço gorí sola no foitto. Ó Allah, Rofik báir izzotoré barái de Allah. Ó Allah, Rofik báir tinnó bái bidecor mazé asé buli hoór, ze zagar mazé asé bidecor mazé, zaga yíanor maincóre nizor báiyor futor moto ador muhábbot goríbolla toufik de Allah. Báiyain Allah tini zonoré Muhammad Rofik báire ador muhábbot goríbolla toufik de Allah. Muhammad Rofik báire zoriya banai tini báiye keén bála ham goijjé hoi faro né. E madrasar, e mosjidor sairó dhakot dhebal loi cemon loi tuille de Allah. Ó Allah, tui iínoré kobul gorí loi Muhammad Rofik báiyor Allah, bái tinumar háyator sehétor mazé borkot de Allah. Iínoré kobul gorí loi. Maulana Muhammad Rofik báiyor ammajan, abbajan duní zon duniyaittú giyé goi Allah. Ítarar kobor azabore maf gorí de Allah. Maa bafor cehera dekíle fuaindóttu foran fari zaitese Allah. E mahfilor zoriya banai tará baf mar duní zonor kobor azab maf gorí de Allah. Ó Allah, ítarar dada dadi nana nani koborot giyé goi, e mahfilor zoriya banai tarár kobor azab maf gorí de Allah. Maulana Muhammad Rofik báiyor Allah, zedún báiyain tinnó bái bidecor mazé asé, ze ze zagar mazé asé Allah, zaga yíanor mazé gari gurar accident-ottu hefazot goijjó Allah. Ducmonor ducmonittú hefazot goijjó Allah. Yaki musolmanor asé hédmot gorer mot foijjonto Allar gór mosjidore alem ókkole izzot somman goríbolla toufik de Allah. Ya Rabbal Alamin Allah, foti bosór bosór, mace mace, din nizor maa bafolla bála bála ham goríbolla toufik de Allah. Ya Rabbal Alamin, magi no zanom, kuzi no zanom Allah. Añárar dilor mazé zedún moksod asé, ínoré gaibottú fura gorí de Allah. Ó Allah, Muhammad Rofik báilla ki ki ducmon asé hoi no farom, beggúnoré dustó banai de Allah. Muhammad Rofik báiyor hóuro guccí, moro guccí, boro guccí, zedún guccí beradar asé, beggúnor guná hátá maf gorí de Allah. Ó Allah, bibittún fuaindóttu biyaram tákile cófa gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, añárar dilor mazé zedún dua goríbolla dilor mazé kolfona gorí beggúnoré tui kobul gorí lo Allah. Tobligi jomatoré calu gorí de Allah. Tobligi jomator zoriya bole behedayet ola maincóre hedayet de Allah. Ya Rabbal Alamin, mane duniyair mazé Ruáingar bútore ze fitna soler, iínoré rahat loiyóre bodoli de Allah. Hás gorí e mahallar imam sáb, zedún mastor, dukandar bái, zeto kisimor báiyain asé, ar rastar hás gorédde báiyain beggúnor guná hata maf gorí de Allah. Ahéri foriyad, añáráre moutor ottór mazé kalimatu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah ibá fori fori moot dan goijjó Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.